E ta live? Oya, Dios ta bon. Amen, amen. Tremendo Dios ta. Aleluya. Aleluya. Dios ta bon. Grandi bo ta, Señor. Poderoso bo ta, Yahweh. Oh, Dios, bo ta santo y poderoso. Aleluya. Compartiendo e pan di cada meinta, cada dia, laga nos comparti e programa, e ta e pan di cada dia, tin almanan cu tin cu wordo libera y salba dor di comparti e palabra, e pan cu nan tin hamber di dje. Hamber y sed tin hopi hende ta cana, nos tin e pan, nos tin cu duna nan, nos tin cu comparti e pan di cada meinta. Amen. Feliz meinta. Aleluya. Aleluya. Feliz meinta pueblo di Dios. Sta lantá caba. Dios a duna su rosea pa nos por comparti su palabra. Amen. Mensahe ta masha bunito mes. Palabra ta bendiciona cu e bo Bijbel. Cuminsa alvast cu e bo Bijbel, bo glas di awa, bo te. E e animo, e curason disponibel pa nos por ministra na e curason. Laga e curason awe t'esun cu ta dispuesto pa nos bai. Papia na e kurason. Santu bo ta, Señor. Aleluya. Felizmente rumannan riba e plataforma di Facebook y tambe esun di YouTube. Ora cu si bo no ta miembro di e canal di YouTube di nos, di Ministerio Mi Ta Bendiciona, ainda bo por subscribi pasobra no ta Facebook so nos tin, nos tin YouTube y Facebook. Amen. Dios ta bon. Aleluya. Lo nos saluda otro, cuminda e rumannan, pastornan, profetanan ta cuminsa subi. Nos profetanan, nos evangelistanan, sacerdotenan, pastornan, e pastor di cas, e profeta, apostelnan. Tuma boso ministerio. Tuma e plan di Dios, aserká e altar di Dios, e altar di grasia, e altar ku no ta akusá bo, sino e ta liberá bo. E altar di grasia ta nada ku abo ku mi por hasi. E ideanan ta grasia ta komandá i manda. Su miserikòrdia ta tur dia di nobo, nobo nobo. I su misericordia ta pa esnan ku a haña e grasia i e pordon i e fabor pa wòrdu usá. Usa komo eskogínan pa bai den e Reino i kuminsá traha den e kunuku di Dios, den e Reino di Dios. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos yama bo danki pa bo presensia, bo Spiritu Santu den e matrimonio Jansen Winster, ami ku Pastor Elton Jansen, Señor, bo sirbidónan pa sirbi bo i sirbi bo pueblo konforme bo boluntat. Tata, bo boluntat wòrdu hasi aki riba tera meskos ku den shelu, den e profeta aki, Señor, den bo sirbidó. Kada unu di bo yunan, Señor, ta dispuesto kaba pa hasi no nan boluntat, sino bo boluntat. Abo ta e Rei di gloria. Ta bo ta e Rei di hustisia. Abo ta e Rei riba tur reinan, e Dios riba tur diosnan. Nos ta bo kanalnan, nos ta bo instrumentunan, bo miembronan di bo kurpa Kristu Hesus, ku ker wòrdu usá manera abo ke. Nos ta disponibel pa hasi esaki pa bo. Nos ta buig nos kabes, baha nos kabes, baha nos kurason, baha nos gananan, baha nos deseonan, entregando abo tur nos kansansio, tur nos karga. Pa abo ta esun ku ta manifestá i poderá i goberná i reina den kada unu di nos su bida i situashon. Kada unu tin su bida disponibel kaba pa Kristu Hesus. Entregá bo bida na Kristu Hesus, entregá bo situashon. Kòrda ku nunka bo no a traha nada. Ora semper bo mester ta kòrda, bo no a traha nada. Bo no a bini, bo no a traha e mundu. Ta esun ku a traha e mundu, Kreador di shelu i di tera, di laman i tur kos ku ta den dje, e ta goberná nos bida. E, ora bo dun'el e su puesto, e lo duna abo tambe bo puesto. Amen. Ora ku nos ta hende, e ta Dios. Dios ta Dios i nos ta su imágen i semehansa, pero nos no ta Dios. Amen. Nos ta disponibel i dependiente di loke Dios ke hasi, loke e Rei ke hasi. Loke e dòkter riba tur dòkternan ke hasi. Loke e Señor di señornan ke hasi. Pa medio di bo Spiritu Santu, haleluya, Señor. Pa medio di bo Spiritu Santu, laga bo Spiritu Santu ba riba nos. Laga bo Spiritu Santu ba riba nos, Señor. Haleluya. Haleluya. Laga bo Spiritu Santu ba riba nos, Señor. Haleluya. Sin bo Spiritu nos no por hasi nada. Inspirá nos, Spiritu Santu. Mas di bo, menos di nos. Mata tur poder di e karni. Laga e karni someté. Carni tin cu comprende cu ta Dios ta manda, no e. Aleluya, felizmente ruman muhénan stimá. Felizmente rumannan stimá. Aleluya, Dios ta bon. Aleluya. Dios ta bon, Dios ta bon. E Spiritu Santu yena e kas kaminda bo ta einanan, bo bario, e skolnan. Laga Dios usa bo boka. Habri bo boka i bisa Spiritu Santu, Bin Spiritu Santu, bin den mi kas, bin den mi matrimonio. Laga Spiritu Santu ta esun ku ta bai goberná, goberná i reina den bo kas. Dun'é e outoridat ei. Dun'é e lugá ei, dun'é e puesto ei, Spiritu Santu di Dios. Bis'é, bis'é. Bo a kaptivá mi ser. Alsa bo man, entregá tur kos. Entregá e dia kompleto na Dios, entregá e momento. Haleluya, sí Señor. Ta den bo man, hala mi serka di bo, bo poder ta. Haleluya, santu, santu bo ta, Señor, poderoso bo ta, Cristo Hesus. Oh, mi Rey. No laga nada kita bo focus. Curason. Obedece Dios. Obedece, entrega tur cos, entrega tur cos. Entrega tur cos a Spiritu Santo. Laga e bira bo maestro, bo consolador. E ta intercedé di dia nochi pa nos ora nos no sa kiko pa resa. Ta Pai den Spiritu papia ku nos Dios, papia ku nos Tata. Aleluya. Bin Spiritu Santu kai riba mi. Pidié, pidiele. Nos a den e tempu di Spiritu Santu bin riba tur karni. Bo poder. Pidiele, pidiele mas. Guia bo Spiritu Santu. Bo a kaptivá mi ser i kada dia mi ta stima bo mas. Bis'é ku bo ta stim'El. Oh, Santo, bo por biba sin dje. Oh, Rei di reinan, haleluya. Hala mi ser. Ka di bo, oh pega mi na bo Hesus, pega mi na bo kurason. Sin bo mi ta nada, ta ku bo mi ta algu. Kuentro ku bo mi ta adora, ador'é, ador'é. Laga e shelunan mira ku abo meskos ku e santunan, meskos ku e angelnan por adorá Dios. Kurason i bida ta den bo man, hala mi serka di bo. Hala serka n'e altar, hala serka, hala serka, hala serka. Dios a trae dia aki pa nos. Di encuentro cu bo, mi ta adora den spiritu y berdad. Ador'é, ador'é. Ta den bo man, hala mi ser. Di bo, laga e palabranan bira spiritu i bèrdat. Lòs for di e karni. Lòs, lòs. Bira liber. Bira liber, bira liber. Mi ta adorá den spiritu i bèrdat. I tu i ador'é, ador'é. Lag'é mira ku ta den bèrdat, no ku bo lepnan so, pero ku bo kurason. Haleluya! Santu bo ta, Señor. Grandi bo ta. Laga nos adorá Dios un minuut. Na mi drenta den e palabra un. Sí, den Ezekiel 37, 26, el a bisa, Dios a bisa, i lo mi sera un aliansa di pas ku nan. Amèn. Ken ta nan ta nos? Esei lo ta un aliansa eterno ku nan, i lo mi establesé nan i multipliká nan, i lo mi pone mi santuario meimei di nan pa semper. Haleluya! Anto den 36, 26, e mesun Ezekiel e profeta, Dios ta papia di. Ademas, lo mi duna boso un kurason nobo i pone un spiritu nobo den boso. Lo mi kita e kurason di piedra for di boso karni i duna boso un kurason di karni. Amèn. I lo mi pone mi spiritu den boso i hasi boso kana den mi statutonan, i boso lo perkurá di kumpli ku mi ordenansanan. Ala, Abba Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo, yamá bo danki pa bo palabranan santu for di e boka di e profeta Ezekiel. Tata, ta pará skibí den nos kurason i grabá. Ku nos kurason nos ta kere i ku nos boka nos ta konfesá bo palabranan. Señor, bo palabranan ta poderoso. Bo palabranan ta medisina, ta remedi pa nos kurpa. Bo palabranan ta libra nos. Bo palabranan tin poder. Bo palabranan ta outoridat. Bo palabra ta esnan esun ku bo a usa for di Génesis te na Revelashon pa traha henter e universo. Ta bo ta e Adon Olam. Ta bo ta e Dios ku a traha tur e universo, e mundu aki, e streanan, e solo, e luna, tur kos, Señor, na bo imágen i semehansa bo a traha nos tambe. Tata, nos ke adorá bo i alabá bo. I nos ke haña riba tur kos e dia aki, Señor, komprendementu di bo palabranan santu. Tata, mi ta pidi bo, Señor, den e poderoso nòmber di Yeshua, Jesucristo, bo Yu, Emmanuel, Dios ku nos, Señor, pa entregá nos, Señor, bo statutonan, bo mandamentunan, laga nan wòrdu di liberá, liberá den nos kurason i den nos mente, pa nos por komprondé loke nos ta lesa, pa nos por komprondé loke bo ta papia, pa nos por tende bo bos dor di e profeta papiando, Señor. I esnan ku ta skibi ku nan lo skibi palabranan ku por engrandesé otro, ku por bendishoná otro, pasobra bo kurpa no sta, Yeshua. Ministrando na otro, yudando otro ku salmonan, ku himnonan, ku kantikanan, ku alabansa, profesianan, adorashon, revelashon, spiritu di profesia bin riba e profetanan, spiritu di revelashon bini riba e yunan di Dios, revelá nos e misterionan, spiritu di konosementu yena nos, yena nos, yena nos ku konosementu di e reino di Dios. Laga e reino di Dios ta huntu ku nos i den nos. Laga bo reino bini huntu ku nos, Señor. Bo boluntat sea hasi aki riba tera, meskos ku den shelu. Lo nos no ta e sombra mas, pero nos lo ta e berdadero, Señor, santunan, e profetanan, e skohinan, e apòstel, pastornan, siñadónan, evangelistanan di e generashon aki. E generashon aki ta yená ku profetanan, yená ku profesianan, ku yená ku revelashon, yená ku bo spiritu ku ta e bida, e bèrdat pa liberá tur tur alma. Nos lo ministrá na tur alma sin faborito. No tin faborito den Dios. Nos tur ta mesun igual, meskos kue bo posishon den Kristu Hesus su kurpa, kuminsá ministrá i manifestá e poder ku Dios a duna bo pa bo sigui den e reino aki. Den e reino di Dios ta poderoso tin. Nos ta fuerte pa nos alkansá e metanan ku Dios a pone den nos. Amèn. Oh, santu, kue bo Beibel, bo skreft, bo pèn, bo kòmpiuter, bo telefòn. Pa Dios ministrá dor di nos awe meinta. Un bia mas, esnan mardugá tambe a yena n'e otro parti di e mundu, Dios ta kinan. Ku tur rèspèt, ku tur onor i gloria, nos ta pone nos focus riba e presentashon di awe meinta. Amen. Dediká bo momento na tende Dios. Haleluya. Tende Dios, tende Dios. Tende su bos. Tende Dios su bos. Tende Spiritu Santu papiando ku bo. Tende Dios, pidi Dios, pidi Dios papia ku mi. E te e ta papiando, keda ketu pa bo tende. Into this house, there in his name to worship you. Bis'é. Nos no a bini mas pa nos mes, nos a bini pa bo, Señor. Nos a bini pa bo, Señor. Nos a bini pa bo, nos ta entregá tur kos, tur kos pa abo, nos ta laga e mundu lòs pa abo. Have come into this house. Momento ki ta pa Dios e ta, e ta di nos mas, e ta di Dios, dediké na Dios. Dediká bo momento pa Dios. Skucha Dios. Have come into this house, sí Señor. Oh, huntu, Señor, nos a bini pa adorá Abo, pa adorá Abo, Señor. Pa alabá bo. Come into this house. Sinti e presencia, sinti e presencia di Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional riba bo. Come into this house. Yes, Lord. Oh Dios, nos a bini huntu pa un motibu, pa adorá Bo, pa alabá Bo, pa glorifiká Bo, Señor. Oh Señor, oh Dios, oh Rey, risibí nos alabansa, risibí nos gradisimentu, risibí nos adorashon. Just forget about yourself. Lubida bo mes awor aki. Lubida, laga los, laga bo mes los awor aki. Entrega, entrega bo spiritu. Forget about yourself. Lubida, laga bo mes los, laga Dios ministra bo spiritu, alma i kurpa. Pone tur kos para ketu pa Dios ministra bo. Konsentrá riba Dios, konsentrá riba e ministerio ku e ta papiando awe mainta dor di e profeta. E palabranan ku e profeta ta papia no ta mi profeta su palabranan, ta palabranan spiritu i bèrdat, palabranan ku Dios ta ministrá lòs i liberá. I santifiká pa kada unu di su santunan, su sirbidónan, risibí. Lubidá bo mes, lubidá bo situashon, lubidá, lubidá, laga lòs, laga lòs, laga lòs, laga pèn lòs, laga telefòn, pone tur kos trankil, be quiet, keda ketu den e presensia di Dios, keda ketu den e presensia di Dios, duna Dios su onra, duna Dios su gloria, no skibi mas. Laga Dios papia awor. Laga Dios scucha bo awor. Scucha Dios awor. He! Lubida bo mes. Dios ke duna bo. Basta rato Dios ke mira bo trankil. Dios ke mira bo ketu den su presencia. Gradiciele solamente. Alsa bo mannan, dobla bo rudianan, entrega bo curason di piedra. E kurason di karni, e kurason, e kurason, Dios ta bin p'e awe meinta. Dios ta disponibel pa bini pa e, hey, shakalabashete ren e kurason ei. Hey, Dios ta samina e kurason awe. Dios a bini pa drenta den e kurason di su pueblo. Oh, forget about yourself. Lubida bo mes awor aki. Kita tur egoismo. Kita tur envidia, kita tur problema, tur situacion, tur locual cu tin bo mente atrapa, bo curason atrapa. Bo tin cu traha, bo tin cu gana cen. Mm, bo tin cu bay, bo tin cu haci yen cos, ta basta awor, ta basta awor Dios ta bisa, dedica bo tempo awor pa ami so. No lubida bo mes awor. Shakaraba Santo, Dios ta pensando riba nos caba. Forget about yourself. Come Concentra, concentra. Worship you. Lubida bo mes, Dios tin tur kos. Promé ku bo pidi el, Dios ya sa kiko bo ta bai pidi. Te a forma bo, te a traha bo. No abo a traha el. No ta ami a traha Dios, Dios ba traha nos, ba forma nos, usa nos pa adora bo, pa alaba bo. Dios ta den bo kas, e ta einan, e ta bo rosea, e rosea den hende, esei ta Dios. No lubida. Bida bo mes un ratu. Konsentrá riba Dios. Laga e ta bo dòkter awe meinta, laga e ta bo wes, bo abogado, bo rei, bo Dios, bo Tata, bo Abba Tata. Laga tur kos bai den su man, dun'é bo kansansio, dun'é bo karga, bo malesa, enfermedat. Tur kos e sa. Asta e kabeinan riba bo kabes, e konosé kada unu, e sa kuantu drachi di kabei tin riba bo kabes. No wòri ku e mundu, wòri ku Dios awor. Wòri ku Dios, entregá tur kos na Kristu Hesus, entregá e kurason. E yunan, e ñetunan, e ñetanan. Doña e trabou. Hasta e ministerio, e iglesianan. Sweet the atmosphere. Laga bo spiritu wòrdu ministrá awe meinta. Down the burdens you have carried. Tur bo preokupashonnan duna nan na Dios, bo karganan no ta di bo, nan ta. Dios ta einanan pa tuma nan. Dios ta einanan serka bo pa tuma bo bida, pa tuma bo kas, tuma bo situashon, tuma bo problema, bo nesesidatnan. Laga Dios habri bo mannan, halsa bo mannan, dobla bo rudianan, ba bo kabes, posishoná bo mes den Kristu Hesus su kurpa. Ba bo kabes, someté bo karni, someté bo karni, someté, someté, ba abou, bow down, bow down. Entregá tur karganan ku ta pesonan riba bo skouder, riba bo mente, e pensamentunan. Kaminda e Spiritu Santu ta tin libertat. Sí. Bo a perde bo identidat den Kristu, e ke duna bo awe meinta bek. Bo ta su yu. Bo ta perla di su wowonan. Bo ta presioso pa Dios. Entregá tur renkor, tur amargura, tur falta di pordon, tur tristesa. Tur ta konosí pa Dios. Dios ta ku bo einana, Immanuel. Immanuel. Laga lòs, lòs i laga Dios hasi su trabou. Profetanan uni den e profesianan. Profetanan uni den e profesianan. Drenta den e atmósfera ku Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta move. Ban dushinan, ban rumannan. Pastornan, kabesnan di kas tuma bosan posishon. Apòstelnan tuma bosan posishon, evangelistanan tuma bosan posishon, siñadónan tuma bosan posishon. Nos ta e santunan, nos ta e ministerionan di Kristu Hesus. O Santo Rabasaya, Kirabasoko. Oh, e almanan ta wòrdu liberá. E almanan ta bini na Kristu Hesus. Lay down, lay down, duna Kristu Hesus tur loke e ta pidi bo awe, bo kansansio, bo karga, bo spiritu, alma, mente, kurpa, forsa, bo organonan, bo wesunan. God is here, God is there den bo mente. Te a forma bo na imagen i semehansa. Oh, Dios ta stima bo. Oh, sinti su brasanan, aleluya. Sinti su brasanan, sinti su amor, su sunchinan. Sinti, sinti, sinti su amor, e consolador, e consuelo cu e ta. Oh, he is here. Oh, yes, e ta einan, e ta einan huntu cu bo. Lay down your burdens, e malesa, entrega na Cristo Jesus, e ke sana bo. E ta sanando enfermonan dor di su yaganan. E ta sanando e leprosonan dor di su yaganan. E ta sanando, e ta sanando, e ta sanando, e ta sanando, e ta liberando, e ta liberando. Arabababayendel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 e alalalala lorobobobobobo barabababa yererababa sosotototobokaya rebaya bandolobosia. Lag'é, nana, lag'é, lag'é posishoná su mes den bo, den profundidat di bo ser. E ta einan, e ta einan, e ta einan. E ta den bo sanger pa saka tur kontaminashon, saka kanser, saka diabetis, saka preshon altu, saka depreshon, saka nan, Señor, saka renkor, saka falta di perdon, saka strès, saka nan, Señor, saka nan, Señor, bo por, Adonai, Elohim, El Shaddai, manifestá bo poder di sanashon i liberashon, Yeshua. Saka, saka tur e karganan, e pesonan di skuridat. Saka e piedranan di di trompieso den, Señor. Los bo angelnan den mi, los bo arkangelnan, Gabriel, Michael, Rafael, los nan pa nos. Los nan pa nos, Señor. Rebaya raba santa rabakaya santo robosianda la babasete. E ministerionan ta bin ariba, aleluya. E sekretonan ta wòrdu revelá. Oh, Dios, abo ta mi dòkter. Abo ta mi sanador, Yahweh Rafa. Abo ta Elohim, e Dios riba tur diosnan. Abo ta El Shaddai, e Dios Todopoderoso, e Dios fuerte i balente. No ta bek. Laga los. Laga los. El a komandá bo pa laga los awe meinta. Laga bo preokupashon, laga bo malesa, enfermedat. Bo no a traha mundu. Bo no a traha hende. E yunan ta di Dios, e kasá ta di Dios, e matrimonio ta di Dios, e orashon ta di Dios, e tempu ta di Dios, e ministerio, e plannan ta di Dios, e rosea di bida ta di Dios. E alabansa, e adorashon, e trabounan, finansa, ofrenda, sakrifisio, tur ta di Dios. Kita e kansansionan awo. Laga bo reino bini, sí, Señor, i hasi bo boluntat awo. Ta ora pa Dios hasi su boluntat. Ba hasi bo boluntat, basta awo hasi, laga Dios hasi su boluntat. Dios a mira e e karga ku bo no por karg'el mas, el abri un porta pa bo awe meinta. Sali for di den e karga. Sali for di e skuridat. Sali for di e pleitu. Sali for di diskushon. Bai den bo kamber sekreto, abo ku bo Dios. Atami aki, bis'é, atami aki. Laga e lòs kadenanan. Laga e lòs e kadenanan pa bo. E ta hasi, e ta hasi. No tin nada ku bo pidi Dios no ta hasi. Tur kos ku bo pidi den nòmber di Kristu Hesus ta wòrdu kumplí. Ta den e nòmber di Kristu Hesus tur rudia ta dobla, tur malesa ta kita. O Dios, den e kurasonnan, den e kurason Dios ke ta, laga Dios haña e trono di bo kurason p'e kai sinta. Tur kos ta di Dios, tur kos ta di Dios. Hende a kue e e kosnan di Dios hasi manera ta nan a traha Dios. No, bo no a traha mundu. Bo no a traha nada. Nada bo no a traha. Nada bo no a traha. Nada bo no a traha. Oh, the blood. Ate ta bin pa bo, e sanger di Hesus. Un sanger bo tabata, un klompi di sanger den matris di bo mama ku bo tata. Oh, e sanger ei, nos ta laba e purifiká e sanger di e mayornan. Nos ta laba i purifiká e sanger awe meinte, sanger. E sanger di Hesus drenta den e ardunan, drenta den e benanan, drenta. Sanger di Hesus tin poder, e poder di e sanger ta drenta, e poder di bida, e poder di liberashon, e poder di sanashon, laga e drenta, laga e move den bo wesunan, den bo sanger, den bo benanan, den bo ardunan, den bo organonan. Oh Santo Dios, move, manifesta cu poder, drenta, drenta, sanger di Hesus, sanger di Hesus ta den e benanan, sanger di Hesus, sanger di Hesus, sanger di Hesus papia, sanger di Hesus laba mi, purifica mi, saca tur mancha y tur plooi. Oh, pa medio di e sanger di Cristo Hesus, tur pecador ta wordo liberá di tur picá. Oh, the blood, the blood. Laga e sanger di Hesus papia pa bo. Receive the blood, the blood of Christ. We need the blood. Ricibi, ricibi e sanger di Hesus. E poder di bida, sanger di Hesus ta den e poder di e sanger, e bida, e bida di berdad, e bida eterno. Ricibi e sanger di Hesus, the blood. Marca bo cas cu e sanger di e Lamchi di Dios, e Lamchi sin kreukel, e Lamchi sin. Oh, e ofrenda perfecto! Laga bo bida ta e sacrificio bibu awe meinta. Bai, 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 bai den e blood di Jesus, bai den e sanger di Jesus, sanger di Jesus! Ey, e sanger di Jesus tin poder, e sanger di Jesus tin poder den bo dedenan. Den bo mannan, den bo brasanan, na bo pianan, na bo rudianan, pasa e sanger di Hesus. Kue, kue e sanger di Hesus, pas'el na bo kabes, pas'el na bo frenta, pas'el na bo kara, pas'el na bo wowonan, bo oreanan, bo lepnan, bo lenga, bo wowonan, bo nanishi. Bisa Dios tur lokual ku mi por hasi piká ku mi miembronan di mi kurpa, mi parti íntimo. Tata, mi ta hunta sanger di Hesus na dje. Mi ta hunta sanger di Hesus na mi pechunan. Mi ta hunta sanger di Hesus na mi kurpa. E sanger di Hesus kompletamente di kabes te pia. E sanger di Hesus ta kita tur ploi, e ta kita tur mancha, e ta kita tur piká, tur malesa, transgreshon, tur peká, e ta kita tur doló. E sanger di Hesus, sanger di Hesus, sanger di Hesus ta purifiká. Sanger di Hesus tin poder. E sanger di Hesus, e sanger di Hesus ta papia mas duru ku esun di Kain aworakí. E ofrenda bibu bo ta. E klompi di sanger, e sanger di Hesus ku a bini fe den matris di bo mama, aleluya, for di eidena Dios konosé bo. Dios sa ken bo tabata, ken lo bo ta i ken lo bo bira. E sanger di Hesus yama riba dje. Sanger di Hesus den ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional. Laba tur e miembronan, laba nan casnan, laba nan curpanan, Señor, laba nan autonan, finansa, laba nos, laba nos trabao. Un unicamente sanger di Hesus por haci esaki. Unicamente sanger di Hesus, yama riba e sanger di Hesus cu tin poder. Yama riba e sanger di Hesus pa e angel di morto, di malesa, enfermedad bai tera secu. Oh, e sanger di Hesus ta papia awe meinta na nos fabor. E sanger di Hesus a wordo ser disponibel pa bo laba bo mente, laba bo mente, saca tur pensamento shushi, tur pensamento negativo cu no ta di Dios. Bo ta hende, Dios ta Dios, laga Dios haci su trabao awor. The blood, we the blood, the power in the blood, Lord. E poder den e sanger, Señor. E poder di e sanger riba mi yu hòmbernan, riba mi yu muhé. E poder di e sanger riba e hóbennan, riba e ansianonan, riba e profetanan, riba e pastornan, riba e saserdote, evangelista, siñadónan, evangelista, riba e altarnan den nan kas, Señor, riba nan stulnan, den nan kushina, den nan kamber, aleluya, den nan tualèt, den nan badkamer, Señor, pasa ku e sanger, Hesus, riba e portanan, riba e bentananan, riba e baiskelnan, riba e scootmobielnan, fatbikenan, Señor, e sanger di Hesus, nos ta, nos ta sprenkel e sanger di Hesus, p'e yega te den profundidat di kada ser. E sanger di Hesus tin poder, e poder ku enemigu a a kita for di e pueblo di Dios. Awe nos ta yama, nos ta enfrentá enemigu ku e sanger di Hesus. Enfrentá, enfrentá e enemigu ku e sanger di Hesus. Hesus aki, Hesukristu e ta, Yu di Dios. E poder di e sanger, e poder di e sanger ta kontestá bo bo orashonnan. E poder di e sanger ta mustra bo kiko el a hasi kaba pa bo. Bo ta den viktoria kaba, bo ta viktoriá riba e kabes di e leon, e kolebranan. Bo ta viktoriá, nos ta mas ku vensedor, mas ku viktorioso. E sanger di Hesus sanando, e sanger di Hesus hasiendo nos limpi, kitando tur mancha, tur ploi. E sanger di Hesus tin poder. E sanger di Hesus, e sanger di Hesus, eso ta E sanger di Hesus ta mustra kon el a kondená e enemigunan. Sanger di Hesus ta mi kontesta pa e enemigunan awe meinta. Sanger di Hesus, sanger di Hesus a vensé demoñonan. Sanger di Hesus a paga un preis. Sanger di Hesus a paga e preis pa bo kurason, pa bo spiritu, alma i ku pa bo haña liberashon di piká. Piká no por ehersé mas den esnan ku ta yunan di Dios. E piká ei no por ehersé, ta stroba bo orashon di subi, e ta stroba bo rumannan di alkansá e meta spiritual. Baha rabia, baha pleitu, baha Diskushon, baha, banan, kondená e pikánan, Señor, kondená nan, kondená, arestá tur piká i kondená e pikánan, Señor, pikánan di droga, pikánan di alkohòl, pikánan di pornografia, di sèks fo'i matrimonio, pikánan di pleitu, di grita, ria, Señor, di luhuria, Señor, di duda, Señor. Kima nan, kima e pikánan i pa nos, Señor, kima pobresa, kiba ruina, Kima nan, Señor, kima e atakadornan, kima nan, Señor, pasobra klaba nan, Señor. We plead the blood, kanselá e sertifikado di debe ku ta tabata konsistí di dekretonan kontra nos i ku tabata hostil pa ku nos. Ba kit'é for di e kaminda. Dor di klab'é n'e krus pa nos, Señor, klaba pikánan awe meinta, klaba nan, Señor, pone demoñonan someté na Bo, Señor, hasi nan un banki pa Bo. pianan, Jesucristo di Nazaret, Yu di Dios, Immanuel, nos ta yama riba bo poder, nos ta yama riba e sanger di Cristo Jesus cu tin poder, e sanger di Cristo Jesus den bo nomber, Señor, den bo nomber nos ta bini contra e reino di scuridad ey, nos ta lanta y avansa den e reino di Dios, E Reino di Dios ta bini agresivamente kontra e demoñonan, kontra e pikánan, kontra bosnan. Nos ta bin awe liberando e almanan, liberando e spiritu di nos yunan, ñetunan, nos mama, tatanan. Duna bèk. Nos ta bati e hòmber fuerte awe meinta. Nos ta bati e hòmber fuerte ku e sanger di Hesus. Kue bo posishon den Kristu. Kue e sanger di Hesus sprenkle den bo kas. Sprenkle, sprenkle, spray e sanger di Hesus tur bo kamanan, bo kusinchi, bo pañanan, bo sapatunan, outo, material, finansa, sèn, trabou, tur kos ta sanger di Hesus a vense nan. Sanger di Hesus, hey, habri bo wowonan i mira riba e sanger di Hesus. Sanger di Hesus. Basta wo bringa ku e sanger di Hesus. Lanta e armadura di Dios. E sanger di Hesus tin poder den bo mente. E sanger di Hesus tin poder den kada mente, den kada pensamentu. E sanger di Yeshua Hamashiach, Adon Olam, haleluya. Adonai Elohim El Shaddai El Roi El Elyon. Na bo mi rudianan ta dobla, na bo mi mannan ta alsa, aleluya, mi ta entregá tur kos na bo, mi kansansio, mi karga, mi yuna, mi kasá, mi matrimonio, aleluya, mi ta entregá ministerio, mi ta bendishoná internashonal na bo, mi ta entregá Facebook, YouTube, mi ta entregá tur e miembronan, tur e ruman muhénan, tur e ruman hòmbernan, Señor, mi ta entregá nan den bo man, Señor, den bo man tin poder, Señor, kambia nan lamento den baile, kambia lamentonan den baile, kambia tristesa den goso, Señor, kambia malesa den sanashon, laga tin testimonio, Señor, den bo sanger, laga tin testimonionan, Señor, testigunan di bèrdat, Señor, bin papia lokual ke sanger, bo sanger ta hasiendo pa kada unu di nos, Señor, bo sanger tin poder, Señor, Ta ku bo sanger, Señor, b'a vense nos enemigunan. Ta ku bo sanger, Hesus Kristu di Nazaret. Oh, e sanger di Kristu Hesus den kada kas. E sanger di Hesus, e sanger di Hesus. Ha, e sanger di Hesus ke kambia bo lamento den baile. E sanger di Hesus ta disponibel. E sanger di Hesus, e sanger di Hesus, e sanger di Hesus, aleluya, mi ta sinti e poder di e sanger. Only the blood. Nada, nada, e te sanger di Hesus ta testigu real di bo bida, kel a kumpra bo, kel a paga un prijs ku su bida, e bida di morto, e bida di sanger. Aleluya! Santu bo ta, Señor. Resusitá den e pueblo aki, Señor. Resusitá, Señor. Lanta nan for di morto. Lanta e pueblo aki for di morto, Tata. Lanta nan for di skuridat. Saka nan for di skuridat, for di e pikánan, Señor, for di e tormentonan, for di e amarguranan, for di malesa, enfermedat. O Cristo Hesus, aleluya. Abo so ta Señor, abo so ta Dios. Abo so ta Dios. Nos a lubidá ku ta Dios ta Dios i nos ta kere ku nos ta hende i nos ta Dios. Ainda Dios ta sintá riba su trono. Dios ta mirando riba nos. Dios ta mira kiko nos ta bezig kuné. Dios ke sa kiko nos ta hasiendo aki riba tera. Dios a hala serka p'e mira kiko bo ta bezig kuné di dia i anochi. Kiko bo ta bezig kuné? Tur meinta, ora bo lanta shetor i meinta bini den e ministerio aki. Amen. Laga Dios, laga Dios ministra bo meinta. Laga Dios ministra bo. Laga Dios ministra bo. Di no di kore mas, di no di ansha mas. Den Cristo Hesus bo tin pas, bo tin trankilidat, bo tin goso, bo tin pas, shalom. Shalom rumannan, nos ta den un posishon, un atmósfera tremendo. Un, Kòrda ku nos ta sirbidónan di Dios, no ta Dios ta nos sirbidó. El a bin pa sirbi, el a sirbi nos kaba, awor nos ta sirbiel den spiritu i bèrdat. Pone bo mente ketu bai riba Kristu Hesus. Lag'é abri portanan den mente, portanan di bo kurason. Si bo no a habiel ainda, habri bo kurason pa Dios. Habri bo kurason pa Dios. Habri bo kurason pa Dios. Habri bo kurason pa Kristu Hesus. Entregá bo bida na Kristu Hesus. Arepentí, kombertí, batisá. Elohim Sebaot. Nos tin ku usa nos talentonan pa Dios. Oh, entregá bo bida na Kristu. Ta un simpel sirbidó bo ta. Bo ta un bichi, bo ta un rosea. Kadosh, kadosh ta santu. Ban. Kadosh, kadosh, santu, santu e ta. Abo tambe ten ku ta santu. Kadosh, kadosh. Risibí e transformashon. Risibí e kambionan. Adonai Elohim Sebaot. Als'é, als'é, bo por. Adonai Elohim. Sebaot. Abri bo kurason pa Kristu Hesus. Entregá e kurason di piedra. Laga tu piedra lòs. Dje kurason ta di karni. O Dios, libra mi, libra mi, libra mi, bisa Dios. Libra mi, libra mi, libra mi. Oh Dios, haci mi, Señor, abo t'e mesun ayer, awe i mañan. Oh Dios, no papia palabranan cu bo no ta cla pa cumpli cune, papia cosnan cu bo por cumpli cune. Bira un hacidor awo. No papia palabra haci hende contento cu bo palabranan. Haci Dios contento, sirbi Dios awor. Kadosh. Hopi sirbidó di Dios ta lubidá cu bo ta sirbidó di Dios. Bo ta sirbidó di e Rey. T'e Rey su palabra ta conta, no bo palabra. Kadosh, kadosh. Dios ke mira fruta. Adonai Elohim Sebaot. Adonai, e ta e Rei, e ta e Dios, e ta Dios i abo ta hende. Kòrda semper esei, ba bo kabes, ba bo karakter, ba, ba pa Dios, subi. Dios tin ku subi, Dios tin ku subi. Move, move den un spiritu i bèrdat. Kambia bo lamentonan den baile, baila pa Dios. Kombertí awor den e karakter di Kristu Hesus. Kristu Hesus ta amabel. Kristu Hesus ta respetoso. Kristu Hesus ta duna Dios tur honor i tur gloria te e ta obedesé nos Tata ku ta na shelu. El a hasi e obedensia aki te na morto i nos tambe tin ku hasi obedesé nos Dios ku un karakter di Kristu Hesus. Kosnan ta bayendo manera hopi for di man den e kristiannan. Baha pa Dios subi, ba bo kabes, ba bo orguyo, ba bo kurason. Baha bo agresiviteit, baha bo deseonan, baha bo gananan pa Dios. Baha, baha pa Dios, pasobra ta Cristo Hesus ta e sentro di bo bida. Cristo Hesus, Cristo Hesus, nos mester subi Cristo Hesus awor den nos bida. Hopi sirbidó a kue e Dios aki hasi manera ta un kos pa loko e ta. Un kos sin òrdu. Dios ta den òrdu. Dios ta òrdu e ta. E ta ordená bo pa òrdu awe. Òrdu, tene bo kas den òrdu, bo kurpa den òrdu, bo pañanan na òrdu, bo kumindanan na òrdu, bo trabou na òrdu, bo ministerio na òrdu, e plannan di Dios den òrdu. Si no, bo tin kuenta i rason di duna na Dios i ki bale la pena ba traha henter bo bida largu anto bo bida bai pèrdí. Bo bida a bai pèrdí. Hopi ta traha, anto despues nan a pèrdè tur nan bida sin haña nada. Sin haña nada. Lanta tantu ministerio, tantu iglesia, tantu vrouwendag, vrouwenconferentie, mannenconferentie, anto bo alma mes a bai pèrdí pasobra bo a pèrdè e presencia di Dios. Bo a lubidá ku ta Dios tin ku ta den tur kos, Cristo Hesus. Mester hasi e trabou. Cristo Hesus ta e center di nos bida, profeta. Amen amen. Duna Dios su honra o su gloria. Oracion ta mas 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 poderoso ora bo obedece Dios. Bo oracionnan ta bira e boluntad di Dios. Amen. No bo boluntad mas, entrega bo boluntad na Cristo Jesus pa E reina. Yo quiero ver tu gloria. Mas de tu presencia. E presencia di Dios ta bin bek den e casnan, ta bini den e famianan, ta bini den e curpa di hende. Tata, manifesta bo poder di gloria den Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional. Den Pastor Elton Jansen y Profeta Soraida Jansen, Señor, ministra dor di nos na bo miembronan, na bo santunan, na bo yunan, Señor. Nada di nos pa nan comprende cu e ministerio aki ta completamente den e cobertura di Cristo Jesus. Nos tin cuenta di duna na Dios, rumannan. Nos tin cuenta, no bini cu wega mas, no haci cosnan di wega. Dios ta serio. Dios ta serio. Yo quiero ver tu gloria. Santo Espíritu de Dios, heme aquí dispuesta estoy. Bis'é. Laga e yená bo di nobo. Bo kopa tin ku wòrdu yená ku e Kristu Hesus. Gloria! No ku bo gana na mas, no bo boluntat, ma laga Dios yena su kopa. Santo Espíritu de Dios, heme aquí dispuesta estoy. Ven y lléname, derrama de tu unción. Oh Dios, e unshon ku ta kibra tur yugonan desigual. Kibra e yugonan, Señor, ku ta desigual, e desakuerdonan, Señor, e desunionnan. Kibra nan, Señor. Destruí nan, Señor. Tur desakuerdo den ministerio mi ta bendishoná internashonal. Tur desunion, tur trampa ku enemigo a pone pa nos kai aden awe ta wòrdu destruí. Ke kandela di e gloria di Dios, e gloria di Dios ta bini den nos. E gloria di Dios. Tu pas. Laga Dios ta Dios i hende keda hende. Ven abrázame, háblame, Señor. Corregí nos, Señor. Corregí nos, Señor. Habri nos wowonan, habri nos oreanan pa nos mira Cristo Hesus for di unda nos yudansa ta bini. E alma ke wòrdu yená ku gloria di Dios, e spiritu ta yora di hamber i sed di e palabra di Dios. Señor, bo ta mi wardador, mi tin falta di nada, den kunuku di yerba berde, Señor, pone mi sosegá. M'a kore basta, m'a lanta tur meinta, tur mardugá, pa mi sirbi abo, Señor. Gloria! Un dia den bo presencia ta mas cu mil for di bo cas, Señor. Abo ta tur cos, abo ta e prome den mi curason, prome den mi mente, prome den mi cuminda, prome den mi bibida, prome den mi dia. Oh Dios! Derama de tu uncion. Gloria. Mi sé mas de ti, mas di Dios, mas di Dios, mas di Dios, ba bo karakter, ba bo deseonan, ma bana ba bo boluntat. Dios sa ku bo ta malu, Dios sa ku bo tin nesesidat, bo tin hamber. Dios sa kiko bo tin mester promé ku bo pidiele. E ke pa bo tende su bos awo. E ke pa bo tende loke E ta pidi bo. E ke di bo mas di Dios awo. Ta basta awo ku e kosnan di e mundu, ta basta awo ku e kosnan di e karni, ta basta awo ku bo deseonan, ta basta awo ku bo orashonnan ku no ta subi ni na plafòn. Ku no ta subi. Oh Dios! Dios ke tende orashonnan espesífiko. Kiko bo ke di Dios di shelunan? Oh Dios, transformá nos, Señor. Kambia nos karakter. E angel di Jehová ta move aki den, no? Oh Santo, rabaya dandele basoto robo si andaraba. De Dios, cambia nos, cambia e pueblo aki, Señor. Kita tur rebeldia, kita tur cansancio, kita tur mal carácter, tur agresivo, Señor. Kita tur mentira, kita tur gañamento. Ma cansa de cosnan aki, Señor. Espíritu Santo ta bisa. Mi ta fadá. Oh Dios, yo quiero ver tu gloria kibrando tur yugo desigual. Saca tur mentira na cla. Saca e scuridadnan na luz, Señor. Oh Dios, p'e cos no ta bira un wega, Señor. Cambia altarnan, Señor. E altar di gracia. Ta deklará den nòmber di Kristu Hesus ku tur kadena i trampa ta wòrdu kibrá i bashá tur altar di demoñonan abou. Mas di Dios. Bo mester a bira kaba basta ratu Dios. Ketu bai nos ta papia di nos, papia di Dios awo. Mas di Dios. Mas di Dios. Mas di Dios, mas di Dios, mas di Dios, mas di Cristo Hesus, sanger di Hesus. Mas di Cristo Hesus, mas di Cristo Hesus, mas di Cristo Hesus, mas ku un kantika, mas ku un alabansa. Mas di Cristo Hesus, mas di Cristo Hesus, mas di Cristo Hesus. Nos ta e tèmpel di Spiritu Santu. Amèn. Nos ta e tèmpel di Spiritu Santu. Haleluya. Danki, Señor. Danki pa bo palabranan ku ta santu, Señor. Danki, Kristu Hesus, ku abo ta Dios. Abo ta esun ku ta deramá bo unshon riba kada palabra, bo unshon riba kada lenga, kada lep. Bo unshon ku ta kibra tur wega spiritual. tur demoño spiritual. Oh Dios, bisti nos ku bo armadura, Señor, pa nos tin forsa i poder kontra e kontrinkantenan, kontra falsedat entre rumannan, kontra e spiritu falsunan, Señor, e profeta falsu, e apòstel falsu, pastor falsu, evangelista, siñadónan falsu di doktrinanan falsu, Tata, reprendé nan. Reprendé demoñonan di falsedat. Reprendé demoñonan entre rumannan ku a sali komo ruman i despues a bira rumannan falsu, Señor. Kambia nos den e rumannan berdadero awor. Hasi nos e yunan berdadero di Bo, Señor, pa hasi Bo trabou, Señor, den unidat di un spiritu, di akuerdo ku un palabra, un spiritu i bèrdat, Señor. Kaminda tin desunion, Laga tin laga union bini. Kaminda tin desakuerdo laga akuerdo bini. Kaminda tin dos òf tres ei bo akuerdo ta bini paso ei bo ta Señor. Basha bo unshon Señor. Basha bo unshon ku bo a primintí lo bo basha bo spiritu riba tur karni Señor. Bo unshon riba tur e humanidat riba e habitantenan den e mundu aki. Tata mi ta roga bo i suplika bo i mi ta yama bo danki. Tata ku bo no a skohe nos meimei di e rikunan, bo no a skohe nos meimei di esnan sabí, pero bo a skohe nos for di e simpelnan, for di esnan kibrá, for di esnan den skuridat kaminda hende no ker a mira ku a wòrdu rechasá, ku a wòrdu reprendé, Señor. Awe mi ta pidi bo, Señor, laga tin un kambio entre e pueblonan, entre e nashonnan, entre mama i tata, den esposo i esposa, entre yu hòmbernan i yu muhénan, Tata, entre ñetu i ñetanan, Tata, drecha bo famia, pasobra bo a bisa, Es ken ta mi yunan? Ken, bo a bisa, Ken ta mi rumannan? Bo a bisa Jesucristo, Ken ta mi mama? B'a kontestá, bo mes a kontestá e mesun pregunta ei. Mi mama ta esun ku ta hasi e boluntat di mi Tata na shelu. Mi rumannan ta esnan ku ta hasi e boluntat di mi Tata den shelu. Ku e palabranan aki mi ta gradisí bo, Señor, ku b'a basha bo unshon riba mi, Señor, pa papia bo palabranan i no mi palabranan. Tata, konforme bo palabranan mi ta bini den e nòmber di Yeshua, kaminda tur. Tur un tur e mentira a wòrdu saká for di mi bida pa mi por papia bo bèrdat so na bo pueblo, Señor. Ministrá. Ministrá bo pueblo segun bo ta yenando mi. Laga bo palabranan bin ariba, Señor. Laga bo palabranan alkansá mi kurason, mi boka. I e kurasonnan ku mi ta bai ministrá awe meinta na dje, Señor. Laga e kurasonnan ya ta disponibel, ya e kurasonnan ta dispuesto, ya e kurasonnan ta kla, bon prepará, ku e unshon ta mansa nan, hasi nan humilde, hasi ami humilde, Señor, komo un opheto di honra den bo man. Mi ke honra bo, Señor, mi ke glorifiká bo. N tin nada mas ku mi ta deseá ta pa halsa mi Rei i mi Dios, pa koroná bo ku mi bida. Mi ke koroná bo, Señor, ku mi bida. O, usa mi bida, usa mi kurpa komo bo tèmpel, Spiritu Santu. O, yena mi di bo santidat, yena mi di bo puresa. Yena mi, Señor, yena mi, kaminda mi a wòrdu hasi bashí. Yena mi un bia mas, Señor, pa mi kopa wòrdu yená te basha over, basha over riba esnan ku ta den nesesidat di kombertí, den arepentí, Señor. O Dios, manda hendenan, manda almanan ku ke e lokualnan ku ministerio mi ta bendishoná internashonal ke tin, Señor. E unshon poderoso di bèrdat ku ta flui riba e profeta i e pastor. Shon di Dios, unshon di Spiritu Santu, ba riba mi kurason, ba riba e kurasonnan. Kibra e kurasonnan, Señor, kibra e kurasonnan, Señor, kibra nan kurason un bia mas pa bo. E kurason mester ta dispuesto pa Kristu Hesus. E unshon di Dios, e unshon, e unshon ku e sanger di Hesus ta traha huntu. Aleluya! Danki, Señor. Danki pa bo palabranan santu. Danki, Señor, ku bo unshon ku ta pará skibí den 1 Juan 2:27 ku ta pará riba mi bida, ku ta skibí riba mi bida, i pa loke ta boso, e unshon ku boso a risibí di dje ta permanesé den boso. Aleluya. Tata, danki pa e unshon ku ta permanesé den e bida di bo yu muhé akinanan Soraida i tambe bo profeta disponibel pa traha den bo reino, pa move den bo reino den spiritu i bèrdat. Ku e unshon poderoso ku bo a pone riba mi bida lo bai riba kada e ruman hòmbernan, kada e ruman muhénan, kada unu di nos famianan, nos ser kerínan, Tata, pa kibra tur yugo desigual, pa kibra tur yugo di desakuerdo, desunion, bai for di nos, desakuerdo bai tera seku, desigual bai tera seku, desunion bai tera seku, desakuerdo bai tera seku, pasobra nos ta di akuerdo ku e unshon i e Palabra di Dios, nos ta akuerdo ku Hesukristu a sinta na man drechi huntu ku nos i nos ta disponibel pa traha e trabou ku Dios a manda nos pa i boso no tin mester, haleluya, nos no tin mester, haleluya, boso no tin mester di ningun hende pa siña boso, ma manera su unshon ta siña boso tokante di tur kos, i ta berdadero i no ta un mentira. I meskos ku el a siña boso, boso permanesé den dje. Ku e palabranan aki nos ta hasi nos entrada den e reino spiritual di Dios na e altar di grasia, e. E Reino Celestial, e cobertura cu Bo a duna nos, Señor, bou di Bo alanan nos ta bon cubrí, bou di Bo alanan nos ta bon protehá, nos cas ta protehá, nos matrimonio ta protehá, nos esposo y esposa, yunan, ñetunan, ñetanan, mama, tata, wela, welo, suegronan, tur ta bon cubrí pa medio di nos oracion, Tata, nos ta lanta un estandarte pa nan, nos ta lanta un proteccion pa cada uno, Señor. Nos ta lanta e protekshon riba tur protekshon ku abo ta nos bon wardador i nos no tin falta di nada, Señor. Abo ta kubri nos ku bo eskudo, kubri nos bou di bo alanan, protehá nos, protehá kada palabra ku sali for di mi boka, protehá kada palabra ku ta bira un spiritu i bèrdat, protehá kada palabra ku lo kai riba e bon tera di kada kurason ku di esnan ku ta skucha i esnan ku lo bin sigui skucha despues, Señor. Tata, habri e kamindanan ku ta será, habri portanan ku ta será pa esnan ku ainda no tin salida di nan spiritu, alma i kurpa. Tata, mi ta pidi Bo den e poderoso nòmber di Yeshua HaMashiach, ku e unshon ku ta riba mi bida, e unshon ku ta kibra tur yugo desigual, e unshon ku a libra mi, e unshon ku a saka mi for di mi kas di mi mama, ku a saka mi for di kas di mi tata, ku a libra mi i a pone mi den den e kurpa di Kristu Hesus, bautisando mi ku e Spiritu di Dios, bautisando mi ku e Spiritu di bèrdat. E Spiritu di bèrdat ta mi kobertura. E Spiritu di bèrdat, lo mi no papia nunka nada di mi mes, lo mi no saka niun palabra di mentira for di mi boka, lo mi no saka niun palabra di mentira ni di engaño for di mi boka, niun palabranan di trampa pa mi otro rumannan, pa mi ser kerinan, Señor, pa mi próhimo, Señor, pasobra bo a duna mi un outoridat ku lo mi us'el pa abo, Señor. Lo mi hunta e zeta aki, Señor, na mi kabes, Señor, kaminda bo a ungi mi kabes ku e zeta presioso, e zeta di unshon riba mi kabes ku ta kibrando tur yugo, tur pensamentu, tur pensamentunan desigual, tur fòrti desigual, tur fòrti ku enemigo a traha den den palabranan di orguyo, den palabranan di falsedat, den palabranan di religion, den palabranan di di pensamentunan robes, negativo, di desunion, di pleitu, di rabia, di diskushon, Tata. Kibra tur e fòrtinan ei fe den mi mente. Kibra tur e palabranan di desunion. Den mi mente, Señor, mi ta uní ku bo. Mi palabranan no ta mi palabranan, bo palabranan a sali awe meinta, Dios Tata, Elohim, El Shaddai, El Roi, El Elyon. Bo palabranan ka sali for di bo boka ku malesa awe meinta, ku ta pará skibí den mi mente, grabá den mi kurason. Bo palabranan, bo palabranan no ta bai bin bèk bashí, Señor. Bo palabranan lo kai den kada oyente, lo kai den kada santu, lo kai den kada sirbidó su kurason, den kada unu ku nan ministerio, den kada unu ku nan yamada, nan famia, nan yunan, nan palabranan, Señor, no ta konta mas, ta Bo palabranan, Bo palabranan ta sí, amèn, Bo palabranan ta sabiduria, Bo palabranan ta konosementu, Bo palabranan tin poder, Bo palabranan no ta bai bin bèk bashí, Señor, nan lo no regresá bashí. Bo palabranan, Bo palabranan ku Bo a papia den mi bida, Bo a papia den e bida di Bo santunan, Bo sirbidónan, Bo yunan, Señor, Bo palabranan, Bo palabranan wòrdu liberá, Bo palabranan kai den nan kurason, Bo palabranan ku Bo a bisa, lo Bo kita e kurason di piedra i pone e kurason di karni. Tata, nos ta yama Bo danki pa e kurason di karni. Danki pa e kurason di karni ku a someté, e kurason ku a baha saka tur orguyo, saka tur frakaso, saka tur renkor, saka tur amargura pa nos por papia, pa nos boka por wòrdu usá pa palabranan santu, palabranan di poder, palabranan di amor, palabranan di frutanan di pasenshi, frutanan di fe, frutanan di amabilidat, frutanan di pasenshi, frutanan di amor, frutanan di fe, frutanan di sabiduria, konosementu, frutanan di hustisia. Tata, nos lo hustifiká e hustunan. E hustunan lo no tin niun akusador mas. E hustunan lo biba pa fe. E fenan lo, e fe den kada hustu lo krese, lo krese den nan bida, lo krese den nan yamada, lo krese den nan orashon, den nan petishon i gradisimentu. E hustunan ku nos ta, ta biba pa fe, e fe ku ta move tur seru di e Babilonianan, move tur seru di preokupashon, tur seru di preokupashon, nos fe, e fe ta basha nan abou, e fe di e amor di Kristu, e fe ku el a mira den nos, e fe ku el a pone den kada uno di nos, e fe ku el a pone disposishon, e fe di unshon, e fe, e fe, e fe ta bini bèk, e fe, nos ta yama riba e fe, e fe ku ta basha tur seru di Babilonia abou, tur seru di desakuerdo, tur seru di malesa, tur seru di sin pasenshi, sin amor, tur seru di malesa, tur seru di pobresa, seru di Intra di duda, abo nos ta bashá bo abou pasobra e fe den Cristo Hesus ta bini bek. Nos ta kere den e bida di Cristo Hesus. Nos ta kere den Su palabranan. Nos ta kere den e palabranan di Cristo Hesus ku El a papia na nos. El a papia na Su apòstelnan. El a papia na Su profetanan. El a papia na Su disípulonan. El a papia na nos. Bai i no hasi piká mas. Bai i hasi, no hasi piká mas. Bai i hasi e nashonnan i e mundu pa mi. Bai i disipulá e mundu, lokual ku mi a siña bosonan. Bai i hasi meskos na otronan. Pordoná otronan manera mi a pordoná bosnan. O Rebaya Santa Rabasaya Lebrashka Mande, Tata, basha bou tur pensamentu negativo, tur pensamentu di pasado, tur pensamentu di tradishon di e e e mundu aki, tur tradishon, tur religiosidat di e mundu aki, Señor. Abo ta e Dios puru i santu, abo ta e Dios ku ta papia na nos mente, abo ta e Dios ku a para skibí den nos mente, ta para skibí, lo no hòrta, no mata, no No hasi malu kontra bo próhimo, no hasi, no hòrta, no mata, no kalumniá bo próhimo. Nos ta dispuesto pa bo mandamentunan, Señor. Nos ta disponibel pa bo mandamentunan. Nos ta disponibel pa bo dies mandamentunan, Señor. Ta pará skibí, Señor, ta pará skibí. Sí, Señor, mi sa ku ta pará skibí. Mi sa ke ta pará skibí i lo mi hasiele tambe. Tata, siña mi kon pa hasiele. Spiritu di Dios, spiritu di unshon di Dios ku a kibra tur yugo desigual, ku a kibra tur desakuerdo, ku a kibra tur desunion, ku a kibra tur e trampanan di e enemigu. Awe mi ta yama bo danki, Señor, danki ku bo a abri mi wowonan, bo a abri mi bistanan spiritual, wowonan di mi kurason, wowonan di mi alma, wowonan di mi spiritu. Mi tin bon disernimentu, mi tin konosementu, mi tin sabiduria, mi tin Disernimentu dentre di e kosnan bon i malu. Mi sa kiko Dios ke i mi sa kiko Dios no ke. Mi sa kiko mi Tata. Santu ke i mi sa kiko mi Tata no ke, ta p'esei mi ta obedesé mi Tata, mi ta obedesé mi Dios, ta p'esei mi ta obedesé Kristu Hesus su palabranan, mi ta pegá na dje, mi ta inyektá na Kristu Hesus, mi ta intersedé di dia i anochi huntu ku Kristu Hesus, mi ta unu ku Kristu, mi ta unu ku su Tata, e Yu, e Tata ta unu, ami ku e Tata ku e Yu tambe ta unu, mi ta su ruman chikitu, mi ta su ruman ku mi ta pidi Dios pa yuda mi, mi ta pidi Dios pa mi hasi e boluntat di mi Tata, e boluntat, e obedensia di mi Dios Tata. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini aki riba tera meskos ku na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. Libra nos di e malbado, libra nos di e maldatnan, libra nos di gañamentu, libra nos di piká, libra nos di e tentadó, libra nos di duda, libra nos di mentira, libra nos di pleitu, libra nos di gañamentu, libra nos di kambia e palabra di Dios pa nos palabranan, libra nos di maldat, libra nos, Señor, di enfermedat, libra nos di angustia, libra nos di duda, libra nos di e mentirosonan, libra nos di e e wolf ku ta bisti na e lamchi. O Tata, libra nos for di e angel di, di lus ku ta Satanas, Señor, ku ta kambia bisti an angel ke ta hasi manera ke ta un angel di bo, Señor, pero e ta un angel, Señor, ka desobedesé bo. Yahshua Mashiach reprendé bo, Satanas. Yahshua Mashiach reprendé bosnan demonionan. Yahshua Mashiach reprendé profeta falsu, apòstel falsu, reprendé pastornan falsu, reprendé altarnan falsu, reprendé santeria, reprendé nan, Señor, reprendé nan, Señor, manda, manda kandela riba nan e altarnan demonianan, manda kandela riba bruheria, manda kandela riba hechiseria, manda kandela riba piká, manda, manda kandela, Señor, manera ba lòs kandela pa profeta Elia, awe nos ta pidi bo lòs kandela, lòs bo kandela, kima e altarnan den mi bario, kima e altarnan di hinduismo, islam. Kima nan, kima tur e e religionnan katóliko, kima tur e altarnan diabóliko di santeria, tur e santunan di piedra lo kai kibra, tur e santunan di piedra lo kibra, di gips lo kibra, tur esnan ku ta adorá nan lo keda sin man, lo keda sin pia, pasobra bo palabra ta skibí duidelijk, Señor, den Salmo shen diesinku, tur esnan ku ta adorá diosnan falsu, adorá kosnan di piedra, lo, nan lo bira meskos ku nan, Señor. Tata, reprendé e angelnan ku ta trahando, reprendé e angelnan ku no ta traha ku nos, reprendé e angel kaínan, Reprendé demoñonan, reprendé, Señor, malesa, enfermedad, reprendé skuridat, reprendé falsedad, reprendé demoñonan di skuridat, reprendé reino di skuridat, reprendé demoñonan. Danki, Señor, ku ba saka nos kurason na kla, ba mustra nos kiko tin den nos kurason, Señor, ba habri nos kurason pa nos hasi bo boluntat i nunka boluntat di hende, Señor, pasobra manera a Rei Saul a kai pasobra e no a tende e bo bo bos, Señor, pa hasi i kumpli bo mandamentunan pa medio di profeta Samuel. Awe nos mundu ta yen di problema de Amalekis. Yahshua Mashiach reprende spiritu di Amalek, di desobedensia. Yahshua Mashiach reprende e angelnan kair. Yahshua Mashiach reprende profeta falsu, fa, enseñansanan falsu, doktrinanan falsu. Yahshua Mashiach ba bini pa kibra i destruí tur e obranan di maldat, kibra e demoñonan su poder, kibra podernan di piká, kibra e podernan di maldat, kibra nan, Señor. Kibra tur poder di e armanan forhá di e enemigunan, kibra nan lansanan, kibra nan hachanan, machetenan, nan armaduranan, kibra nan maskaradanan, kita maskaradanan for di e karanan, Señor. Kita maskarada for di hende su kara. Laga nos mira ken nan ta, ken ta ku nos i kontra nos, Señor. Paso muchu. Muchu hopi a bini, hopi a bai, pero esnan ku t'ei, Señor, nos ke sa tambe ken nan ta. Habri nos wowonan, habri wowo di profeta Soraida, habri wowo di pastor Elton Jansen, Señor. Kita tur skama for di nos wowonan, kita tur balki, tur sumpiña for di nos wowonan, Señor, pa nos mira den den mehinta, trempan, den mardugá, den anochi, den merdia, den atardi, ken ta ku nos, ken ta kontra nos, Señor, saka nan for di e ministerio aki, no laga nan bini niun mehinta mas, Señor, pasobra ta basta awor, ta ora pa trese kambio, e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal a bini pa un kos solamente, pa nos trese e bèrdat, i e bèrdat ta hasi e rumannan liber, e yunan di Dios liber, esnan ku Dios a yama, esnan ku ta den santidat, Esnan ku ta den puresa, Señor, hasi nan liber, habri nan wowonan, habri nan oreanan, pa nan mira e bèrdat, e bèrdat tin ku hasi liber, e bèrdat ku ta papia, e bèrdat di bo Spiritu, bo Spiritu ta di bèrdat, bo unshon ta kibra tur yugo, tur yugo desigual, pa saka tur sumpiña, pa saka tur balki, pa saka tur skuridat. Yahshua Mashiach reprendé i liberá, liberá e santunan, liberá e almanan di. Nos yunan, nos ñetunan, nos kasánan, nos mama, tata, wela, welonan, saka nan for di e reino di skuridat. Ta basta awo, Señor, ta ora pa bo intersedé, ta ora pa bo manifestá, ta ora pa bo laga hende sa ku nan ta hende i abo ta Dios, bashando tur nan reinan abou, bashando tur nan diosnan abou, bashando tur idolatria abou, bashando tur adulterio abou, basha nan abou, basha malakita abou, Basha e saduita abou, basha e fariseonan abou, basha e kontrinkantenan abou, basha malesa abou, basha falsedat abou, basha nan abou, Señor, tur doktrina falsu, tur altar falsu, tur rumannan falsu, Señor, tur ku no ta bini pa traha di akuerdo ku bo palabra, Señor, saka nan kore bai ku nan bai, saka nan afó, saka nan afó. Tata, awe t'e dia, awe t'e ora, nos ta kla pa hasi bo trabou, Nos ta kla pa hasi bo trabou. Nos no a bini pa hasi trabou di hende. Nos a bini pa hasi bo trabou. Laga bo Reino ta kinanan. Bo trabou, Tata Santu. Tata, bo trabou, bo trabou manifestá, bo poder manifestá, bo poder di bo trabou, bo unidat, bo armonia, bo gloria. Bo gloria ta di bo, Señor. Tur esnan ku no ta traha den e Reino, Señor, abo sa, bo mes ta bisa, tur ku no ta duna fruta lo bo kap nan. Kap nan kita nan afó. Kap nan kita nan tambe for di ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. No laga nan bini ni pa stroba, ni pa yena, ni pa keda, Señor. Kita nan, kita nan. Ta ora pa un limpiesa, un purifikashon di santidat. E santunan tin ku ta santu. E bírgennan mester ta bírgennan, yenando nan kopanan ku ze, nan lampinan ku zeta, nan kopanan ku biña nobo, Señor. Saka, saka tur spiritu malu for di meimei di nos. Habri nos wowonan, Señor. Habri nos wowonan, nos bistanan spiritual pa nos mira, Señor, ken ta bini ku otro plan, ken tra bini ku otro deseonan. Hopi a bini, hopi ta bai, hopi lo keda, Señor, pero abo no ta esun ku lo bai. Abo nos ta sirbi. Abo ta esun ku ta keda ku nos, pasobra ta abo nos ta sirbi, ta bo reino ta kinanan. Den e nòmber di Kristu Hesus, tur dòbel, tur dòbel pensamentu, tur, tur, tur pensamentunan ku no ta di Dios, awe, Señor, nan tin ku sali na kla. Awe tur plan ku no ta di bo, Señor, tur problem, tur adikshon, tur malesa, tur enfermedat tin ku bai, pasobra e riu di awa di bida den e profundidat di mi ser, Señor, lo kore, lo kore, lo kore, lo kore ku awanan di bida, awanan limpi, awanan santu, awanan di un akuerdo ku abo su Spiritu Santu, Señor. Mi kurpa ta bo tèmpel, usa mi, Señor. Usa mi kurason, usa mi lenga, usa mi lepnan, usa mi mente, usa mi kurpa, usa mi kasá, usa nos den union di matrimonio, Señor. Tur spiritu di divorsio ka bini kontra e e matrimonionan spiritual, awe nos ta lanta kontra e spiritunan di divorsio ka bini kontra e matrimonionan spiritual den union i unidat di Spiritu Santu. Kibra nan tur yugo desigual, tur desunion den matrimonio, tur divorsio ku ta planeando. Ku a wòrdu planiá pa e enemigu pa trese problema, situashonnan den matrimonionan, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus, mara e demoñonan, mara e demoñonan riba tera, mara e demoñonan den shelu, mara nan, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus, Señor, tin poder, ora mi alsa mi mannan, Señor, poder di gloria ta bini manera bo a para ku Moises ku Aaron ku Nun dilanti di e laman kòrá, i awe nos ta para dilanti di e laman kòrá i bati riba e laman kòrá i bisa, Habri, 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 habri. Nos ta bisa, Éfata, éfata, éfata. Nos ta bisa, Talita kumi, talita kumi, lanta, lanta, Señor, lanta meimei di nos yudadónan, lanta meimei di nos yudadónan, Señor. Arise, arise, O Lord, arise, lanta, Señor. Nos ta kla pa abo, Señor. Nos ta kla pa abo move den nos ku bo spada, ku bo spiritu, ku bo alma, ku bo kurpa, ku bo armadura, bo hèlmu di salbashon. Nos ta kla ku e skudo di fe. Nos tin e armadura bistí kompletu, Señor. E eskudo di fe ku ta paga tur flecha sendí ku enemigu a lanta kontra tur matrimonio, kontra tur ministerio, kontra ministerio mi ta bendishoná internashonal, kontra e miembronan leal, kontra e miembronan, Señor, lòs e miembronan for di unda ku nan ta, habri nan destino, habri nan kamindanan, tin hopi ta bini, tin hopi ta bai, tin hopi ta keda, Señor, abo sa tur kos, Señor, abo ta drenta den oost, abo ta drenta den west, abo ta drenta den noord, abo ta drenta den zuid, abo ta drenta den e shete kontinentenan, den e kontinente di Europa, kaminda. Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional ta move. Tata, nos ta moviendo den spiritu y berdad. Nos ta moviendo den hunto cu bo kerubin, hunto cu bo angel, hunto cu bo arkangelnan, Señor. E angelnan cu ta obedecido, e angel di Jehová cu ta campana rondó di esnan cu tin temor di Dios. Nos ta temeroso di bo, Señor. Oh, Señor, nos no tin miedu, pero nos ta tin temor di bo, pasobra nos ta stima bo cu henter nos spiritu, henter nos alma, henter nos kurpa. Nos ta kla pa sirbi abo, Señor. Danki, Tata. Danki pa bo sabiduria. Danki, Señor, paso kada alma, Señor, nos tin ku duna, nos tin ku duna kiko nos a papia n'e alma. Tata, ata mi mannan aki, ata mi bos aki, ata mi aki komo profeta Soraida riba e mundu aki, Señor, pa sirbi abo. Imanuel, pa sirbi abo, Rei di hustisia, pa sirbi abo, Dios di tur diosnan, Elohim, Adonai, El Shaddai, El Roi, El Elyon, El Elom, abo ta. Señor, tuma mi, hasi mi di e kanal ku lo papia, papia na bo pueblo, Señor, papia na bo yunan, papia na bo santunan, papia na bo sirbidónan, papia na bo pastor, apòstelnan. Papia na bo profetanan, papia na bo evangelistanan, ta di bo nan ta, papia na bo siñadónan. O Señor, papia na nan, papia na nan, papia na nan, laga nan keda ketu, laga nos keda ketu pa nos skucha e bos di nos bon wardador, e bos di nos wardador papiando na su pueblo, papiando na su yunan, no un bos stranhero, e bos di hende, nos no ke tende bos di hende mas, Señor, nos ke tende bo bos, Spiritu Santu, e bos ku bo ta papia kuné, E bos ku bo ta bisa nos, Bai i no hasi piká mas, bai i skudriñá lokual ku bo ta bezig kuné, bai i hasi e boluntat di Dios Tata Todopoderoso, bai i hasi e disípulonan manera m'a bisa bo papia na nan i hasi ku nan. No hasi nunka e boluntat di hende, no hasi nunka e boluntat di karni, no hasi, ma Krusifiká tur boluntat di e karni, ma krusifiká e boluntat di e karni. E boluntatnan di e karni ta kontra di e spiritu. E spiritu ku e karni ta den un lucha, den un bataya henter dia. E karni ta wòrdu dis ta wòrdu desmaskará awor aki. Kiko tin den e karni? Kiko e karni a pone bo hasi? Kiko e karni ke pa bo hasi kontra di Dios, kontra e boluntat di Dios, kontra e sirbidónan, kontra e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal? Ta ora, Señor, pa bo revelá e profeta. Ta ora pa bo papia na e profeta, bisa e profeta aki, Señor, manera bo ta komuniká ku bo profetanan den tur tempu. Bo no ta hasi nada sin papia ku bo profeta. profeta, Señor, papia ku mi, papia ku e profetanan, papia ku e pastornan ku ta sirbi bo den spiritu, den bèrdat, Señor, kitando tur orguyo, kitando tur boluntat di hende, kitando tur tur palabra di hende, tur palabra, tur akusashon, tur kos di hende, Señor, saka nan for di meimei di e ministerio aki, saka nan for di meimei di e pueblonan, saka nan for di meimei di e nashonnan, saka nan, Señor, ta ora pa bo saka e fariseonan, saka e saduseonan, saka e mentirosonan kla, saka nan, Señor, nos ta bezig ta dil to hasiendo, Señor, bo boluntat, bo spiritu. Bo Spiritu, Señor, Bo Spiritu Santu revelando i papiando, Bo Spiritu Santu, Bo Spiritu Santu, Bo Spiritu di bèrdat, Bo Spiritu di kaminda, Bo Spiritu Santu, Bo Spiritu Santu, Bo Spiritu Santu, Bo Spiritu Santu, Spiritu di Spiritu Santu, Spiritu di bèrdat, Spiritu di unshon ku ta kibra tur yugo desigual, Spiritu di unshon ku ta kibra tur yugo desigual, Ministrá, manifestá, ministrá i manifestá. No abo ta e Rei di reinan, Señor, no bo palabranan so, Señor, bo poder tambe, no bo poder, Señor, Señor, bo mes, bo ser kompletu, Señor. Manifestá, manifestá den tur esnan ku ta bini for di meinta. Tur dia nan ta lanta bini, tur ora nan ta bini, pakiko nan ta bini, mustra nan pakiko nan ta bini, kiko nan ta bezig kuné, kiko nan ke logra, kiko nan ke hasi, Tata, revelá, revelá, papia, manifestá. Bo boka ta den mi boka, bo palabra ta den mi boka, Señor. O Santu Dios, pordon pa piká, Señor. Mester kuminsá hasi e kosnan ku Dios ta bisa. Dios ta bisando, Mi a manda mi spiritu. pa siña kada unu, kada hende kiko ta piká, kiko ta hustisia i kiko ta huisio. Ainda e hende ta soberbe, ainda e hende su kurason no ke tende, ainda e oreanan no ke tende. Awe bo ta tende. Awe bo ta tende i hasi. So Dios abri bo oreanan pa bo tende su bos, pa bo tende su spiritu santu. pa bo tende su bos, no e bos di Soraida, e bos di e profeta Soraida ku ta papia na bo ta bos di Spiritu Santu. Bo ta tende e bos ei, bo ta komprondé e palabranan ku ta wòrdu papiá na bo, bo ta kla pa hasi e palabra, òf bo tambe ta un un meubelstuk, bo ta tur dia manera bo ta bai den iglesia djasabra, djadumingu, dja bai ta un meubelstuk. No, Dios ke mayordomonan, Dios ke frutanan di su spiritu. Dios ke, Dios ta pidiendo, Dios ke frutanan, Dios ke frutanan, Dios ke obedecidonan, yunan, yunan ku ta tende, yunan ku ta hasi, yunan ku ta kumpli. Unda mi yunan ta, Dios ta bisa, unda mi oidonan ta, ta, unda mi hasidónan ta, unda mi santunan ta, unda esnan ku mi ta kana buska den spiritu i bèrdat ta, unda mi pueblo ta, unda mi nashon ta, unda esnan ku m'a liberá ta, unda esnan ku m'a manda Kristu Hesus liberá ta, unda nan ta, kiko nan ta hasiendo. Dios ta bezig ta poniendo su wowo, manera el a pone su wowonan, manera di el a pone su wowonan riba Zaka, Agar, e ta mustrando mi, el a pone su wowonan riba Agar, ora Agar a bai den woestijn, ora el a bai den e desierto, e Dios a manda un angel, el a los un angel bai papia kuné, e angel a papia ku Agar bis'el, bai i sirbi bo bo sirbidora bek, bai i hasi loke Dios ke, ora bo ta den e ministerio mi ta bendishoná internashonal, ta Dios ta manifestá den bo poder, si bo ta haña ku bo no ta bon den e e ministerio bo tin ku bai pa bo no stroba otronan ku si ke tende, otronan ku si ke hasi, ta ora ta tempu pa hasi lokualnan ku Dios ke, no loke hende ke. Laga tur ku tin orea tende, Pastor Elton ta bisa, laga tur ku tin orea tende, Spiritu Santu ta bisando, laga tur ku ta bini, Señor, awe meinta djamars awe un bia mas, Diesnuebe di mei, nan mester tende ku ta e bos di Spiritu Santu ta papia, Señor. Nan mester sa ku ta fruta di Spiritu Santu bo ke. Nos tur ta un un di akuerdo ku bo, Dios, di akuerdo ku bo palabra, pa hasi bo palabra. Esnan ku ta desakuerdo den desunion Tata kore ku nan, saka nan. Ta basta awor di kome, bebe, i bo no ta bira nada pa Dios, bo no ta hasiendo nada pa e ministerio. Ta Dios ta papia, e ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional ta di Dios e ta ruman, e no ta di Pastor Elton ni Soraida. Hallo. Ami ta keda leu for di cosnan di Dios, paso ami tin temor di Dios. E temor di Dios mester bini den e yunan di Dios bek. Mester tin temor di bo kurpa pa kuminsá ta tèmpel di Spiritu Santu. Bo no por ta resa, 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 pidi, pidi i bo no ta hasi nada ku Dios bisa bo. Amèn. Bo ta blo ta hasi loke bo ke. E ora ta un spiritu malu ta goberná bo bida, no ta e spiritu di bèrdat. No ta e Spiritu Santu pasobra ta pará skibí. Ta para skibí kiko bo tin ku hasi. Laga tur ku tin orea tende. Danki Señor pa e fuente di bèrdat ku nos ta. Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta ministerio di unshon di bèrdat. E unshon ku a ba riba e profeta, ba riba e pastor ta pa transformá nos. Nos a wòrdu transformá, nos a wòrdu kambiá, nos ta wòrdu transfigurá, nos ta wòrdu hasi santu, nos ta wòrdu hasi profeta, pastor, evangelista, siñadó, nos ta wòrdu ministrá den e e palabranan di Dios, nos ta wòrdu entregá ku e angel di Jehová ka kampaná rondó di nos ta yena nos di temor i temblor pa Dios Todopoderoso, pa manifestá outoridat. pa manifestá e Palabra di Dios aki riba tera meskos ku den shelu. Nos no por ta tende, tende, tende i bira surdu pa e Palabra di Dios. Nos ta tende, tende tur bos di tur profeta, di tur pastor, di tur hende, ménos e bos di Spiritu Santu. E oido a bira surdu, e e kurason a bira duru pa tende e palabranan di Dios. E palabranan di Dios ta bisa, e palabra di Dios ta piedra tambe, e palabra di Dios ta un spada tambe, ta mas kortante ku kualke otro spada, anto e ta skèrpi. E palabra di Dios no ta amor, so Dios ta amor, bo tin ku komprondé. Ta Dios a su amor a manda Cristo Hesus na e cruz pa muri pa bo picanan, pa muri pa mi picanan. Alabá sea Señor cu el a muri pa mi picanan pasobra mi no por a soporta e doloi. El a muri pa mi, el a muri pa bo tambe, pa bo no bay fierno. Ke tu bay bo ta cu un pia den fierno, un pia den cielo. No por. Esei no ta eksistí tampoko. Ta tur dos pia ta den shelu òf ta tur dos pia ta den fièrnu? Unda bo ta awe? Unda bo ke bai? Kiko bo ke hasi? Ki bo ta bezig kuné? Yena, yena, yena e stul, bo ta stroba otro. Laga e stul bashí numa pa esun ku ke sirbi Dios kai sinta riba dje na man drechi di Dios Tata Todopoderoso den e kunuku. Dios mes ta bisa, Tin e kunuku ta yen, pero e trahadónan ta poko. Bo no ta traha, bo no ta hasi nada pa Dios, bo no ta sirbi. E talento ku Dios a duna bo, e un talento ei, e ta kit'é i duna esnan ku sí ke traha. Nos ta dispuesto, Pastor Elton, Profeta Soraida ta dispuesto, dos aña caba den oracion. E ta trece hopi cos riba nos. Siman pasa trobe ta bini cu un ruman, bo tin cu discuti cu e ruman pasobra e ta haci cos riba su mes, ora bo splikele e palabra e ta yama, ah no, mester tin amor. Kico bo ta kere cu ta amor anto? Laga abo haci loke bo ke? A E no ta bai. Nos tin ku hasi e Palabra di Dios, e boluntat di Dios. No, no bo boluntat mas, ba bo boluntat a wòrdu krusifiká na e krus. Ta Hesu-Kristu a muri pa bo boluntat ku mi boluntat. Hopi bia mi tambe tin gana di hasi hopi kos. Mi ta, mi ta den kas, mi no tin, mi no, mi no ta traha binti-kuater o mi no ta traha na un, un vaste plek. Mi tambe tin yen gana di yen kos den e mundu, pero mi ta mará na Dios kaba. Mi ta mará n'e altar di Cristo Hesus. Mi ta mará n'e pianan di Cristo Hesus. Mi ta mará den Su kurason, den Su mente, den Su pensamentu, den Su Palabra. Unda mi ta bai si Bo no bai ku mi, Señor? Ki mi ta bai traha hasi yen yen sen? Ah? Ki mi ta bai traha? Ata mi awor tin doló den kurpa. Kiko mi ta bai traha? Ta un katibu mi ta den mundu aki. Gana yen sèn, m'a traha kas, m'a traha sèn, m'a traha hasi yen kos. Hendenan a hasi koe chambòn ku mi, famianan a hòrta a kue nan konan kas, belasting ta kue sèn. Hopi kos. Hopi kos. Ban traha pa Dios. Ban traha p'e Reino di Dios. Ban traha p'e boluntat di Dios. No bo boluntat, no bo orashon, no bo petishonnan. Ora bo ta den e presensia di Dios, abundansia di goso ta bin, abundansia di bida ta bin, abundansia di sabiduria ta bini, abundansia di kuminda, abundansia, pasobra Yehova Jireh ta proveendo Locual cu bo ta den e presencia de Dios. Den e presencia di Dios tin abundancia di goso, abundancia di miel, abundancia di leche, abundancia di contesta, abundancia di sanacion, abundancia di liberacion, abundancia di sabiduria, conocemento, mandamento, comprondemento, abundancia di e palabra di Dios, abundancia di e uncion di Dios, yunan di Dios, y awor yu chikitonan permanece den dje pa ora cu e Paresé nos por tin konfiansa i no keda brongosá su dilanti na su binida. No laga pa bo ta keda brongosá. Ba traha den den iglesia, ba traha den tur e ba traha pa e mundu aki, pero bo no tin niun sabiduria, niun konosementu di e Dios ku a traha bo, e Kreador di shelu. E Kreador di tera, di luna, di solo, laman, planeta, awanan di bida, rosea di bida. El a traha nos konforme su imágen, aleluya, konforme su semehansa, aleluya. El a forma nos, traha nos pa nos por biba pa E, pa E, pa E bo tin ku biba. Kita tur spiritu di egoista, tur spiritu di envidioso, tur spiritu di yalusí, tur tur spiritu di e mundu aki mester wòrdu mará aki riba tera, bou di tera i den e shelunan, pa bo haña e libertat di e Spiritu Santu, pa bo por papia manera Dios ta papia, pa bo hasi manera Dios ta hasi, pa bo tin e karakter di Kristu Hesus. Pa bo sufri manera Cristo Hesus ta sufri. Pa bo por biba e bida di Cristo Hesus aki riba tera, pa bo por sigui bai den e shelu bek. Amen. Pa bo bida no ta un bida ku, ah, mi ta kome, kome, bebe. Bira vet, bira goloso, mas bo come mas gana bo curpa tin gana di come, stroba bo asi bo floho cu bo ta bay drumi, cu bo por lesa e bijbel mas pasobra bo ta asina yena di e cumindanan di e mundo aki, anto bashi di e palabra di Dios. Ora bo come e palabra di Dios e ta bisa bo lo bo no tin sed mas, lo bo no tin hamber mas di e cosnan di e mundo aki. Lo bo haña hamber i sed di e palabra. Bo ta keda kome e palabra, e kurpa di Kristu, e bebe e sanger di Kristu Hesus, bo no ta haña hamber. Bo ta pasa oranan, bo no tin ku ni hasi ayuno. Pasobra bo a pone bo mes disponibel, bo a pone bo mes disponibel den e man di Dios. Atami aki, Señor. I surrender. Mi ta entregá mi mes na Kristu Hesus. Amèn. Ku e palabranan aki, mi ta spera ba siña algu mas, un bia mas awe meinta ba siña algu, ba bira un siñador, ba bira un siguidó, ba bira un gana di hasi e boluntat di Dios i nunka bo bo boluntat. Kosnan ta bayendo hopi fe man, rumannan. Kosnan ta bayendo hopi fo'i man i ta ku e honor i gloria mi ta sinta aki nana p'e grasia di Dios, nada otro, pa sirbi Dios su yunan, pa sirbi su santunan, pa bisa kada un tur dia, arepentí, kombertí i hasi e boluntat di Dios Tata Todopoderoso. Nunka bo boluntat, basta wo ku bo boluntat. Basta wo. Ta ora pa entregá bo bida na Kristu. Ba skohe pa Kristu Hesus. Ya, abo kuné a bira unu, un matrimonio fiel, abo kuné tin ku sigui awo. No bira lomba pa Spiritu Santu, no bira lomba pa bo promé amor, ku ora bo ta importante pa Dios. El a muri pa bo n'e krus, el a muri soportá slanan, sumpiña, korona i sumpiña, slanan di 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 klabu. Fin di siman, mi ñetu chikitu di ocho aña ta puntra mi, Dikon Hesus mester a haña tantu doló asina ku klabu? Mi tin mi mester a sinta splik'el na un forma di mucha pa e komprondé ku ketu bai Dios ta bon. E di ku mi, No, Jezus is goed. Mi di kuné, Jezus is goed. Hesus stima nos. Hesus, Hesukristu di Nazaret, stima kada unu di nos ku ta su rumannan. E mes a bisa den Juan dieshete, A e no ta resa pa e mundu, e ta resando pa su yunan, su rumannan, su skogínan. Ta nos ku ta e yunan di Dios aki riba tera tin ku resa pa e almanan no kombertí, pa nan bini na Kristu. Pero ora bo komprondé Juan dieshete, Hesus ta intersedé di dia i anochi, ta resa pa nos kaba. Abo ku mi tin ku resa pa esnan den skuridat, pa e kadenanan wòrdu kibrá for di nan bida. Enemigu ta un mentiroso, profeta Ruthmila. E ta ègt, de devil is a liar, anto e ta gañando e esnan den fe, e ta gaña, e ta kambia e bos, kambia su bos, bo ta kuminsá sinti bo kulpabel pasobra bo a papia asina, kulpabel, manera bo a hasi asina. Yahshua Mashiach a reprendé tur kulpabilidat. Ken por kulpa esnan skogí? Romanonan ocho. Ken? Bo no tin akusashon mas. No akusá bo mes. No tene, no a pasobra papia un palabra malu, un pala, a hasi algu, Dios ta pordoná bo kaba. Pordoná bo mes awor. Pordoná bo mes. No laga hende keda akusá mustra dede. Poko siman pasá ta mi ta bisa rumannan den Kristu ku ta pretendé di ta ruman ta bisa, Ah, bo mester papia den amor. Wak fe ora bo a bini, bo sla ku mi ta amor. Anto bo sa ku ora bo bini, Kiko bo a bin hasi? Tòg? Awèl, ora bo a bin hasi loke bo ta ke, mi ta mustra bo tambe kiko Dios a hasi dor di mi kontra bo. Amèn. Ta bèrdat, mi ruman, ora bo tin hamber di e Palabra di Dios Tata, bo no mester di ayuno mes. Bo no ta haña hamber di kuminda mes. Hopi hende ta hasi ayuno, mi sa pakiko. Piká, pasobra e kurpa tin yen hamber ku set. Mion bo duna e kurpa kome un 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 jus di jus di gember, un jus un mabi, un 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 jus di groene thee, pa bo laga bo kurpa tantu den ayuno, no ta bo karakter, bo kurason tin ku someté, pasobra bo kurason ta perverso, e kurason den nos e ta asta akusá nos. Dios ta bisa, Bo tin ku tene masha kuidou mes ku bo kurason. Sí, Juan dieshete, Romanonan ocho, sí. Bai lesele, lesele, rumannan. Tin hopi sabiduria den e e e tekstonan aki ku Desiree a skibi. Bo no ta haña, sí, bo ta yena di e palabra. Tin hende kopa bashí. Lampi bashí, tur ta lèn riba pastor, lèn riba profeta. Ki bo ta hasi den dia? Ora mi puntra bo ki bo ta hasi, mi ta na trabou. Ansi, anto ki bo ta kere ami tin ku hasi? Ki bo ta kere pastor tin ku hasi? Ta abo ku Dios a kasa. Den mi matrimonio niun muhé no por bini, niun hòmber no por bini. Awèl, bo ta kasá di Dios. Bo tin ku dun'el e loke e ta pidi, loke e ke pa bo hasi. Bo ta ketu bai ta hasi boluntat di bo mama, di bo tata, di bo pastor, profetanan falsu, apòstelnan falsu tambe, pasobra nan ta kita bo for di bo focus, kita bo for di bo yamada. Nan ta bon den esei. Masha bon mi, mi a haña mi ku tantu, p'esei mi por papia asina aki. Profetanan, pastornan, nan ke pa mi hasi tantu kos den iglesia, mi ta fertal kuater lenga. Hulandes, ingles, spañó, papiamentu, henter dia mi ta raka taka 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 taka, mi ta haña set. Mi yuna mester i mi, mi ke kushi, mi tin ku kushiná pa mi yuna, mi tin ku kushiná pa mi kasá. Awor ku mi haña kasá, mi kasá tin ku kushiná pa mi. Ah, nos tin ku kuida otro, yuda otro, pero ke tu bai raka taka taka, raka hendenan no ta hasi nada. Nan no ta hasi nada. Ora mi wak den spiritu, mi ta wak zuiver, zuiver. Ken ta hasi algu, ken no ta hasi nada. Mi ta wak e bon bon. Dios abri mi wowonan pa mi mira den spiritu i bèrdat. Pa mi keda mira. Hasi mi wowonan skèrpi, Señor. Habri mi wowonan, iluminá mi teritorio, iluminá ministerio mi ta bendishoná internashonal, iluminá Pastor Elton, iluminá e pastornan, Randolph, Kenneth, iluminá nan kabesnan di kas, en Stephen, ansano e hòmbernan di kas, Señor, iluminá nan kabes. Iluminá nan mente, Señor. Iluminá nan. Nan ta disponibel. Iluminá nos hende hòmbernan meimei di nos, es nos kasánan, hende hòmber, Elton, Jansen, pastor di ministerio mi ta bendishoná, Steven Ansano, pastor di di su kas, di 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 Heerlen, di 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 matrimonio Ansano. Mi sa kua mas ta kasá. So mi ta mira hende, mi ta mira, tin hende ku ta kasá, mi ta mira nan kasá nunka riba e, nunka riba nada. Ta hende muhénan so ta keda resa di dia i anochi. Bèrgwensa pa hende hòmber e kosnan aki yo. Saserdote Randolph, Saserdote Kenneth, hende hòmbernan ku tei fo'i mi ainda, Pastor Am, ku e mi yuei, Luis Wout, nos hendenan ku ta ku nos, Nathaniel. Hendenan ku ta kompleto ku no. Bo sa ken nan ta. Bo sa ken nan ta. Bo ta mira nan den spiritu. Nan tur hende tin nan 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 keskesnan. Pero no wòri, Dios ta ku nos. Bo tin rumannan ku ta resa. Bo ta sali for di e kos. Si e enemigu a pone un trampa pa bo, bo ta sali for di dje, ruman hòmber. Bo ta sali for di dje pasobra bo tin muhénan i hòmbernan ku ta resa. Aki den nan ta bintikuater shete ta resa den nos ta keda den Kristu Hesus. Nos ta kita e almanan for di e enemigunan. Nos ta resa p'e ruman hòmbernan. Nos ta resa pa nos yu hòmbernan, nos yu hòmbernan, Señor. Nos ta nos ta menshoná nan dilanti di bo. Nos ta pone nan dilanti di bo, Señor. Kada unu ku nos Yu hòmbernan, yu nietu hòmbernan, nos suegronan, nos yernonan. Tata, bo konosé nan nòmber, bo konosé nan fam, Tata. Bo konosé, nos ta representá nan, Tata. Pordoná nan. Laga bo grasia, e altar di grasia aki ku nos ta na dje, e altar di grasia, baha grasia riba nos yu hòmbernan, baha grasia riba nos yu muhénan. Nan por ta prostituta, nan por ta homosexual, lesbiana, nan por ta drogadicto, alcoholista, cua nomber ke mundo a duna nan, pero abo Señor a yama nan na nan nomber, yama nan, duna nan e posicion di pastor, e e posicion di evangelista, siñador, profeta, apostel, yama nan na nan nomber Señor. Yama nan na nan nomber, Señor. Pordoná nos yu hombernan, nos yernonan. Pordoná nan, Señor. Basha bo unshon riba kada un di nos yu hombernan, kada uno di nos ruman hombernan, nos subrinonan, subrina, prima, primunan, Señor. Unda ku nan ta Arestá nan, Señor. Kue nan, Señor. Kue nan, Señor. Manda angel, lòs angel pa nan, e angel di Jehová, lòs nan, Señor. Lòs bo angelnan pa nan, Señor. Ta pa nan nos ta resa. Ta pa nan nos ta sklama, Señor. Ta ora pa nan bin aden. Ta ora pa nan bin aden. E ora, Señor, e tempu ta di bo. Ta p'esei nos ta pidi tur kos den bo nòmber i kere. Den bo nòmber nos ta kere Jesucristo. Nan ta viktoriá paso for di e stul ku nos ta sintá na bo man drechi, Dios Tata, nos ta den e viktorianan pa nan. Nos ta den e viktoria, nos ta sintá huntu ku Rei David, huntu ku apòstel Pablo, apòstel Pedro, evangelista Timoteo, nos ta sintá ku Maria, Elisabet, nos ta sintá ku nan tur ku einanan, Señor, ku Abraham, Isaac i Jacob. Nos ta sintá, e Dios di Jacob, bo ta Dios di Abraham, Dios fuerte i balente, Kreador. Krea, Señor, kurason nobo. Krea kurasonnan nobo, kurason limpi, kurasonnan santu, sano, Señor, kurasonnan disponibel, Señor, kurasonnan bendishoná, Señor. Cambia nan lamento den baile, Señor. Cambia nos oracionnan, Señor, den testimonionan, Señor. Den testimonionan den e tempu aki niun ku tur ku a rechasá nos, tur ku a papia malu, tur ku a kier a bèrgonsá nos, Señor. Abo ta esun ku ta honra bo yunan, abo ta esun ku ta halsa bo yunan, abo ta esun ku ta koroná bo yu hòmbernan, bo yu muhénan. Haleluya! Dios ta grandi, Dios ta fuerte, Adonai Elohim El Shaddai El Rohi El Elyon, manifestá bo poder, Señor. Manifestá bo poder, manifestá bo poder i gloria, manifestá bo poder i gloria, Señor. Manifestá, manifestá, Señor. Manifestá, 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 Señor. Manifestá, manifestá. Lion of Judah, manifestá, manifestá, manifestá. Manifestá den poder i gloria, Señor. Manifestá, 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 Señor. Manifestá, Señor. Manifestá den poder i gloria, Señor. Paresé ku bo angelnan. Manifestá, manifestá, Señor. Manifestar, Señor. No laga bo palabranan bai bin bèk bashí. Manifestá, manifestá, Señor. Manifestá, Señor. Manifestá den poder i gloria. Manifestá ku poder. Manifestá ku poder, Señor. Manifestá gloriosamente den nos trabounan, den trabounan di nos mannan. Manifestá, Señor, ab un ta planta, un ta mua, abo ta esun ku ta laga krese. Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta krese den gloria pa gloria, den viktoria pa viktoria, den testimonionan, den e palabra di sí, amèn, den bèrdat, den amor, den fe. Tata, niun hende no tin nada di bisa, abo so ta papia, Señor. Papia i manifestá, Señor, den spiritu i bèrdat, manifestá. Manifestá, Señor. Manifestá den poder i gloria. Manifestá ku poder i santidat. Manifestá den poder, Señor. Manifestá, manifestá poderosamente. Manifestá, Señor. Pordoná nan tur, pasobra nan no sa kiko nan a hasi. Manifestá, Señor. Manifestá gloriosamente den bo pastor. Den bo profeta manifestá bo poder i gloria, Señor. Tur ku a bini na lo keda asombrá, Señor, pasobra ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta di bo, Señor. Tur oro ta di bo, tur plata ta di bo, bida ta di bo, kaminda ta di bo. Kuminda ta di bo, bèrdura, fruta, paranan, piskanan, bestianan di laman, tur kos ta di bo, streanan ta di bo, tur lokual ku tin, tur loke tin rosea tin ku adorá bo i alabá bo, Señor. Tur loke tin rosea tin ku adorá bo, Señor. Adonai Elohim El Shaddai El Rohi El Elyon bo ta, ta bo ta Yahweh Jireh, ta bo ta e provedor, abo ta proveé mas di loke nos tin mester, mas di loke nos resa i pidi. Abo ta Dios di ministerio mi ta bendiciona internacional Elohim El Shaddai Abo ta e leon di e tribu di Huda Abo Señor sacando tur sumpiña liberando bo pueblo Señor sacando Israel liberando Jerusalahim. Oh Señor, nos ta resa pa esnan na Jerusalem tambe. Caminda bo a bisa nos den Salmo 122, resa pa Jerusalem, pa tin, pa ayananan tin pas entre rumannan, entre famianan. Laga tin pas, Señor. Laga tin pas na Jerusalem, Señor. Laga tin pas den nos mente, den nos curason. Laga tin pas entre rumannan. Laga tin pas entre mama cu tata. Laga tin pas entre suegro cu suegra. Laga bo pas reina, bo shalom reina, Señor. Oh, danki, Tata, pa e spiritu di perseverancia cu ta riba nos tur, cu ta tur mehinta den unidad y di acuerdo di oracion cu ta den e curpa di Yeshua Mashiach. Oh, si, Señor, bendiciona tur cu ta persevera. Bendiciona cu tur cu ta resisti e diabel p'e hui for di nan, Señor. Persiguí nan, Señor, persiguí, laga bo gracia persiguí nan. Laga bo gracia ta den matrimonionan. Laga bo gracia ta den bo yu hombernan i yu muhénan, esnan, Señor, ku bo a skohe. Esnan ku bo tin plan ku nan bida. Haleluya. Tata, un ta hopi ta konta, ta dos òf mas. Kaminda tin dos òf mas, ei bo ta, dos berdadero, tres berdadero, tres den fruta di Spiritu Santu, den spiritu i bèrdat, tres, Señor, dos tambe ta bon, Señor, un tambe ta bon, Señor. Basta nos ta di un akuerdo pa nos hala kita tur tur moveshon di e reino di skuridat. E reino di skuridat no tin poder. E reino di skuridat no tin poder. E skuridat no tin poder. Bo lus a yega. Bo lus ta bria, Señor. Danki Tata Santu pa ministerio mi ta bendiciona internacional den Delft y henter mundo nos ta bendiciona tur dia di nobo tur dia di nobo nos ruman hombernan nos ruman muhernan ta bendiciona esnan cu ta cu nos ken por ta contra nan Señor esnan cu ta cu nos nos ta reza y intercede pa nan alma wordo libera pa nan alma wordo sana pa nan curason wordo limpia y purifica di tur atadura di scuridad Skuridat, bo tin ku bai laga e ministerio, bo tin ku bai laga e rumannan, bo tin ku bai laga e pueblo. Danki Tata pa bo ministerio ku ta ministerio mi ta bendishoná internashonal. Nos ta internashonal, sí Señor, pasobra bo palabra no tin fin. Bo palabra no tin fin. Ta p'esei nos ta, Señor, nos ta internashonal, mundialmente, universalmente. Abo su gloria ta yena e tera. Abo su gloria ta yena e mundu. Bo palabranan, Señor, ta yena e tera, yena e mundu. Pone tur hende dobla nan rudia, tur demoño tin ku dobla, tur angel kaí tin ku dobla, tur hende tin ku dobla nan rudia, tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá ku Abo ta Dios, Abo ta Rei, Rei di gloria, Rei di viktoria, Rei di miserikordia, Rei di hustisia, Rei di pas, Prínsipe di pas, Hosana den altura. Shalom bo ta, bo ta e kandela, abo ta e Kristu ku ta baha e biaha bo no ta bini ku awa, pero bo ta manda kandela den e mundu aki pa destruí tur loke e imperionan di skuridat a traha, tur imperionan di skuridat, tur Vatikan, tur plan di enemigu, tur imperionan, tur ta Kai den e nòmber di Kristu Hesus, bo ta kima nan, bo ta kima tur e demoñonan, bo ta kima tur e enemigunan di bo, bo ta kima e atversario, pasobra bo a traha fièrnu mes ku kandela pa nan kima den. Kima e demoñonan di skuridat ei aden, Señor. Kima nan, Señor, kima piká, kima malesa, kima enfermedat, kima santeria, bruheria, Kima nan, Señor, kima e demonionan, kima, kima tur e imperionan di falsedad, kima Jezebel, kima nan, kema nan, kima Babilonia, kima tur, tur ku no tin, ku no a, a yega na abo, ku no ke a obedesé bo, Señor. Manda kandela di bo Spiritu Santu, manda kandela riba nos altar, manda kandela pa kima tur Bela, tur bela blanku, pretu, kòrá, tur loke nan ta hasi na Surnam, Brasil, Hulanda, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Colombia, Inglatera, Cuba, tur santeria, tur shete potensia ta kima, tur potensianan afrikano ta kima na Afrika, na Kòrsou, na Venezuela, tur chamal ta kima, tur Malia Leonsa, San Antonio, tur ta kima, Gregorio Hernandez, tur ta kima, tur piedra ta kai riba otro. Tur ta kima, nos ta kima nan mantelnan, kima nan skèpternan, kima nan belanan, kima nan ofrendanan, kima nan sakrifisio, montamentu ta kima, tur kos ta kima, pasobra nos tin e poder, nos ta flam di kandela, rondó di nos tin un kandela, den nos tin kandela, riba nos tin kandela, e gloria di e kandela di Dios ta riba nos i den nos, nos ta kima demoñonan, kima nan mannan, kima nan dedenan, Kima nan pianan, kima montamentu, kima tur bruheria den santeria, tur bruheria ku ke brua e mentenan, tur bruheria ku ke bin brua e e e ministerionan, tur tur bruheria ku ke brua e pueblo di Dios, tur bruheria nos ta reprende nan den e nomber di Cristo Hesus, nos ta destrui nan den e nomber di Cristo Hesus, tur. Falsedat ta wòrdu kimá, tur ruman, profetanan falsu, apòstelnan falsu, rumannan, ken nan ta, nòmber nan tin, Señor fam, saka nan pafó, manda nan bai fièrnu, manda nan bai tera seku, tero seku, bai, bai, bai for di nos, bai for di tur obra di piká, tur piká, tur, tur falsedat. Bo tin ku wòrdu liberá, liberá bo mes, liberá di amigunan falsu, amiganan falsu, famianan falsu. Hey, reprendé nan, Señor. Wòrdu liberá pa e Spiritu Santu ta liber den bo, pa bo por papia i pidi, pa bo por pidi Dios, pa bo por yama riba Dios den libertat. Oh, Señor, den libertat nos ta aki nanan, Señor. Den libertat, Señor, pa alabá bo i glorifiká bo. Señor, pa si no mi boluntat, bo boluntat wòrdu hasi aki riba tera. Nos un tin miedu di nada. Nos un ta bèk pa Satanas. Satanas, bow down pa Yeshua Mashiach. Bow down pa Yeshua. Bow down, Satan. Bow down, bow down in the name of Jesus. Bow down, bow down. Bow down, bow down. Every wicked power, every evil power must bow down before the Lord God Almighty. Be destroyed, be rebuked, Satan. Be destroyed and be rebuked, evil powers, evil days, evil doers. Tur esnan ku ta hasi maldat, Señor. Abo, Señor, kima nan mannan, kima e mannan di e malbadonan, kima nan mannan, kima nan dedenan, kima nan, Señor. Manda kandela grandi kima nan, basha tur altar di fòrtinan di maldishon abou. Mata nan, Señor, kaba ku nan, kaba ku nos enemigunan, kaba ku e atversario, kaba ku e angelnan di skuridat, Kaba ku nan, Señor, kaba ku desunion, kaba, kaba ku pleitu, ku e destraikshon, Señor, kaba ku tur e konan den mundu aki ku a bini ku a stroba Bo yunan di alabá Bo i adorá Bo, tur lokual ku ta bin pa stroba nos kana den e kaminda di bèrdat, e kaminda di bida, e kaminda di hustisia, e kaminda di santidat, Señor, libra nos di nan, libra nos di kumindanan kontaminá, libra nos di famianan kontaminá, kosnan ku ta Kontaminá nos yunan, libra nos yunan di maldat, libra nan di e amigu malunan, e muhénan malunan, e hòmbernan malunan, Señor. Libra nos yunan, libra nos ñetunan, libra nos kuñanan, suegronan, libra nan, Señor. Bo por, Señor, ta bo mes a bisa nos pidi. Nos ta pidi bo liberashon pa almanan di nos yunan, nos ñetunan, Señor. Bo por, Señor. Manda tur Hades ley ko fire nan ta bay pastor shaka ta tur ta bay fierno lo bo no mira bo enemigunan mas nan lo huy di un caminda nan a bini shete caminda Dios ta bati nan bati nan skop nan swai nan ke spada di spiritu santo kap nan paña nan kap nan plannan kima nan altarnan nan montamentunan. Kima e demonionan di skuridat den e mundu aki ku a lanta kontra e generashon aki, Señor. Laga bo viktoria ba, laga bo gloria ba. Liberá Kòrsou, Aruba, Boneiru, Hulanda, Sint Maarten, Venezuela, Colombia, Afrika, liberá Asia, liberá Israel, liberá nos rumannan ayanan na Jerusalem. Liberá nan, Señor. Liberá bo santunan. Liberá bo skogínan. Liberá bo sirbidónan. Liberá bo mayordomonan, Señor. Liberando bo ta Spiritu di bèrdat. We bow down before you, Lord. We bow, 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 bow down. Kibra! Dobla bo rudia p'e Dios ku mi ta pará su dilanti aki. Ba bo rudianan. Pa bo deseonan ta wor ta den nomber di Cristo Jesus nos tur ta ba. Dios libera bo yunan, esnan cu ba yama na nan nomber, yaba. Libera nan, Señor. Reza pa nos, Jesus. Intercede, nos abogado bo ta. Nos abogado, Yeshua, intercede den e cortenan celestial pa nos. Den e corte celestial, Jesus, ta bo ta nos abogado. Abo ta nos abogado, Yeshua. Yeshua! Yeshua ta bo te Mesias, e Dios di berdad, Dios bibu. Oh Dios! Ta ora pa hende dobla nan rudia dilanti Jesucristo, ba bo rudia wo, ba bo cabes. Baha, kita tur orguyo for di bo. Jesus ta bisa e orguyosonan, mi ta keda leu fe nan. E humildenan Dios ta aserká den spiritu i bèrdat. Worship you. E no a hasi bo liber pa bo hasi bo mes boluntat. El a hasi bo liber pa bo hasi Su boluntat. El a entregá Su úniko Yu pa bo ku mi no bai pèrdí, pa nos hasi Su boluntatnan awor, Su mandamentunan, Su palabranan, Su gananan, Su pensamentunan, Su soñonan, Su deseonan. E boluntat di Dios ta ku pa niun hende no bai pèrdí. Libra nos di malu, Tata Santu, libra nos di kumindanan malu, libra nos di bibidanan malu, libra nos di hende malu, libra nos di e malbado, libra nos di e mentira. Resistí e diabel, rumannan, resistié! P'e bai fe bo kas, p'e bai fe bo famia, p'e bai fe bo matrimonio, p'e bai fe bo yamada, fe bo ministerio. Resistí e diabel, sak'é p'fó. Resistié! Sak'é pafó k'e poder di Dios, k'e Palabra di Dios den bo boka, e Palabra di Dios den bo kurason i bo mente. Ta pará skibí, Satanas! Bow down! Ta pará skibí! Hende lo no biba di pan so, hende lo biba for di kada palabra ku a sali for di boka di Dios. Esei nos ta biba p'e, Señor, for di kada palabra ku a sali for di bo boka. O Dios! O! Nos ke obedesé bo, Kristu. Obedesé, obedesé Kristu Hesus, rumannan. Esnan ku ta berdadero yunan di Dios, wak bon kon bo ta kana, wak bon kiko bo ta hasi. No hasi spiritu santu di Dios tristu, no hasi nada skondí. Tur kos ta sali na kla, esei enemigu ke. Pa tur lokual ku ta hasi skondí sali na kla, bo ta keda ku bèrgwensa. E bèrgwensa ta keda pa e enemigu. E bèrgwensa ta bai riba riba demoñonan, riba skuridat. So nos ta e lus di e mundu aki. Ta para skibí ku ta nos ta e salu di e tera. Nos tin sabor. We bow down before you, Lord. We bow down. We give you everything, Lord. We give you everything, Lord. We give you, we give you, we give you. Mi por hasi el e mas e manera ku mi a pensa. Ta ku e manera ku abo ke mi por hasié, Señor. E manera ku abo ke mi ke hasié. Mi bida ta den bo man, Señor. Nos Tata bendishoná Profeta Soraida grandemente awe i semper. Danki, ruman. Danki, Tata, pa enseñansa i orashonnan e mainta aki. Bendishoná Pastor Elton den nomber di Cristo Jesus. Amen, amen. Nos ta recibi el, ruman Sandra. Ruman Shanette nan ki ta binticuater shete cu spada. Fire! Nos bendishoná tur nos ruman hombernan, tur nos ruman muhenan. Den gran forma. Un transformashon a bin den bo, Spiritu Santu ku nos ta move den e dianan aki kuné ta Spiritu di bèrdat, Spiritu ku ta saka tur kos na kla, e ta e lus, e strea di meinta. Aleluya! Libra bo for di e kosnan di skuridat, libra bo for di maldat. Hasi e boluntat di Dios. Hasi e boluntat di Dios. Amen. Tata, den e poder i e nomber di Cristo Jesus, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Mi ta yama bo danki un bia mas pa kada unu di nos ku bo a usa komo miembronan di kurpa di Cristo Jesus, Yeshua, nos Salbador, nos Redentor, esun ku a libra nos for di morto i a resusitá despues di tres dia. I a ta biba awor den nos ku a asept'Ele komo bida, komo bida i bida i bida den nos. Jesucristo, abo ta nos bida, abo ta nos kaminda, abo ta nos bèrdat, Jesucristo, Immanuel, Dios ku nos, bo ta, bo no ta laga nos bandoná ni desampará. Bo ta siña nos pa medio di Rabí, Rabuni, e Konsolador, Spiritu Santu. Bo Spiritu santifiká nos, libra nos di malu, libra nos di e tentadó i e gañadó i e skuridat. Laga bo lus bria, laga bo lus resplandesé riba nos. Laga bo bendishonnan, bo bendishon saserdotal Bendishoná nos ku e bendishonnan, e bendishonnan di rikesa i gloria. Bendishoná nos ku e e bendishonnan Ku ta hasi nos riku i no tristu. Bendishoná nos materialmente, finansieramente, spiritualmente, físikamente, saludablemente pa nos por ta tradónan i mayordomonan ku ta hasi Bo boluntat pa nos bisa, At your service, ata nos aki disponibel, mi Rei, kiko bo ke pa mi hasi pa bo? Ata mi aki. Mi ta entregá tur kos na bo pa hasi bo boluntat. Ki bo ke pa mi hasi pa bo awe, mi Rei? Mi Dios, te mañan ku Dios su poder, tabata un plaser pa sirbi bosnan, kada unu ku tabata tei, esnan ka bai traha tambe. Den e ministerio mi ta bendishoná internashonal ta bon kuminda bo ta kome, kumindanan di Reino Selestial. La drecha bo mesa, kai sinta dilanti di bo enemigunan. Manera Dios ta bisa, Ata bo mesa aki, ma drecha un mesa pa bo ku bankete spiritual. Banketenan ki bo ke kome awe. Tur kos ta na bo disposishon. Abo tambe mester ta na disposishon pasobra bo ta e ofrenda, e sakrifisio ku Dios ke, e kurason di bo. Dios ke bo kurason. Duna Dios bo kurason, bo mente, bo spiritu, alma i forsa, i lo bo sa, manera Jòb a bisa, M'a tende di e Dios ei, pero awor mi sa ken e ta. Amèn. Sa ken Dios ta. E ta hende, e ta yu di hende ku a bini den kurpa, pero e ta keda Dios. I abo ku mi ta un rosea, nos ta hasi e boluntat di Dios pa bo mira ken e Dios ta ku bo ta sirbi. Te mañan ku Dios su poder nos pastor lo tei na mesun ora, mesun momento den ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Kòrda skibi ku djaweps awor pastor lo tei manera kandela shetor djanochi. Ami a drecha mi paña ku mi kosnan kaba fe trempan paso djaweps anochi. Ta ora di sinta dilanti di e televishon, dilanti di e computer, dilanti kla kla pa mi risibí loke ta di mi pastor papia ministrá na mi, pasobra mi ta kla pa tende bos di e Spiritu Santu dor di e pastor. Amen. Felis dia. Ku ora no tele. Nos tin flyernan ta pasando kaba riba Facebook i YouTube pa bo por kompartí ku otronan. Bin tende, aserká e altar di grasia. Dios a bini pa nan tambe. Amen. Aserká nan e altar di grasia. Esei, Dios ta bisa, Bo hasi un trabou. Ben kita su don for di bo. Ora, e talento ta di Dios. Tur kos ta di Dios. Stima bosnan, nos tur ta di Dios, mi tambe ta di Dios. Dios bendishoná kada unu su entrada i salida, kas, bai i bini, i e sobrá di e dia Tata bendishoná ta bo rikesa i gloria, pasobra bo mes ta bisa den Proverbionan dies 22, ta e bendishon di Dios ta hasi nos riku. Tabata nos.